Very good morning, Minglawa. At the outset, I wholeheartedly welcome and thank Nesu Mong, who's going to really help us in unlearning. And I welcome our own Dr. Hardik Gandhi, despite his busy schedules, and he has accepted our request to participate in this program and clear all the doubts so that we go enrich. So at this stage I would like to quote one famous saint. In India there is a famous saint called Tiruvalluvar. So he has enacted, like he's known for the couplets, just two liners, which gives immense wealth of knowledge and guiding the way of life. In one of his couplets, he says, I would like to say in Tamil, the way it is written, he says, Tottanai Thurum Manarkeni Mandarku Kattanai Thurum Arivu. What it says, like we know the well. When we dig the well and the quality of the water and the flow of the water get increased and maintained, as long as we continue to draw the water out and pour it out and we maintain it well. Similarly, he says it is like one has to unlearn and relearn continuously, even somebody has achieved the greatest height of knowledge. So this is very, very apt. Like Zydus Alidak Myanmar, we are very happy to provide and facilitate this program. And as I was mentioning, the success of this program is not from the faculty or the board which is going to offer knowledge. It is the participants who are going to make this program very successful. So I would encourage each one of you who has come and taken your time to attend this program. I appreciate that, and pass on this message to your fellow pharmacists, because this is very, very important. You play a very, very vital role in the value chain, as I said, between the doctor and the patient. So it is very important to upgrade our knowledge and continue to maintain it. It is going to help the humankind. So I take once again this opportunity, thank each one of you for taking out your time and for this unlearning and learning process. Thank you very much, and wishing you a wonderful learning and fruitful time. Thank you, and over to Shesh. Thank you so much, sir, for your encouraging words and setting the context for the day today. Moving ahead with the proceedings of today's session, I would like to invite our first speaker. She is quite well renowned in the pharmaceutical circuit in Myanmar. She has been quite active and vocal in terms of the requirements of increasing knowledge base among the pharmacists in Myanmar, and she has been making a great lot of efforts in that direction. So we have with us none other than Ma Nyun-Su Mong, who is our first speaker, and she would be giving an overview of this module, the FPM endorsed module. So over to Ma Nyun-Su Mong. Yes, Ma Nyun-Su. Okay, thank you very much, sir. First of all, I would like to say thank you for giving me this opportunity. And so, can I share my screen now? Okay. Yes, of course. Yeah. Oh, okay. အားလုံးမင်္ဂလာပါဟုတ်ကျွန်တော်နာမည်ကတော့ငိမ့်စုမောင်ပါကျွန်တော်ဒီခုဒီ Zydus နဲ့ဒီ Faculty of Pharmaceutical Medicine ဒီ FPM ပေါ့နော်ဒီနှစ်ခုကပူးပေါင်းမှုလုပ်ပေးရဲ့ဒီ program မှာကျွန်တော်ဒီ module 3ခုပေါ့နော်ဒီအကြောင်းကိုကျွန်တော် overview ပဲပြောမယ်ပေါ့နော်တကယ် detail ကတော့ကျွန်တော်တို့ထောက်တာ Candy ကပြောမှာပါနော်ဟုတ်
အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဖတ်ရတာ module 3ခုရှိရပေါ့နော် module 1 2 3 1ကကြအရင်ဆုံးသူတို့ကဗာပြောထားလဲဆိုတော့ဒီ medication safety အကြောင်းပြောတယ်အဲ့ဒါဘာကြောင့်မလို့အရေးပါတယ်လဲပေါ့နော်အဲ့ပြီးကျွန်တော်တို့ဒီ hospital မှာဒီ safety culture ကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲ safety culture လုပ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့အမှ quality of care ကောင်းအောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတာသူတို့ module ထဲမှာပြောထားရပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်ရကြတော့ဒီဟာကိုခြုံပြီးဖတ်ကြည့်ရပေါ့နော်ဖတ်ပြီးတော့ဒီထဲမှာပါတဲ့ဒီ contents တွေကိုကျွန်တော်တို့အခုဒီလက်ရှိမြန်မာနိုင်ငံအခြေအနေနဲ့ဘယ်အရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီ practice မှာတကယ်သုံးလို့ရနိုင်မလဲပေါ့နော်အဲ့လေးတစ်ချက်ပြောပါမယ်နော်ဟုတ်အဲ့ဆိုအရင်ဆုံးဒီ module ရဲ့ objective ပေါ့နော်တို့ဒီရွေးချက်ကတော့အဓိက medication error တွေကကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်အရေးကြီးသလဲပေါ့နော်အဲ့ error တွေကိုရော့နိုင်တယ်များရော့အောင်ကျွန်တော်တို့ safety culture ဘယ်လိုလုပ်မလဲအဲ့လိုဒီ error တွေနဲ့အောင်လုပ်တဲ့အချိန်မှာဒီ pharmacist ရဲ့ role ကဘယ်လောက်အရေးပါတယ်လဲဆိုတာကိုဒီ module ထဲမှာပြောထားရပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တကယ်လဲအသုံးဝင်ပါတယ်เนาะကျွန်တော်တို့ခုဒီလက်ရှိမှာဖြစ်နေတဲ့ပြဿနာတွေနဲ့ဒီကပါတဲ့ဟာလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ဆက်ကြည့်ရအောင်เนาะဒီထဲမှာအဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် module 1အကြောင်းပြောမယ်ဆိုသူတို့ကဒီမှာဒီ medication safety ကဘယ်လောက်အရေးပါတယ်လဲဘယ်လောက်အရေးကြီးလဲဆိုတာကိုသူတို့ပြောထားရပေါ့နော်သူတို့ background ပြောတယ်နောက်တဲ့သူတို့ဒီ medication error တွေကို case scenario တွေနဲ့သူပြထားတယ်အဲ့ပြီးဒီ medication safety ဘယ်လိုပေါ်ပေါက်လာတယ်လဲပေါ့နော်နောက်ပြီးဒီ WHO ရဲ့ suggestion တွေသူတို့ပြောတယ်အဲ့ဒီ patient safety ကို PDI မှာဒီကျွန်တော်တို့ဒီ medication safety ကောင်းအောင်လုပ်ရမယ် key step တွေသူတို့ပြောတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ကြည့်အောင်အဲ့မှာသူတို့ဒီ medication safety အဓိကဒီ patient safety ကပြောမယ်ဆိုကျွန်တော်တို့ဒီ adverse outcome တွေနည်းအောင်လုပ်တာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဆေးတစ်ခုပေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့မလိုချင်တဲ့ outcome ရမယ်ပေါ့နော်ဥပမာထားပါတော့ကျွန်တော်ဒီလူနာခေါင်းကိုက်လို့ပါစီတမောပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲဆိုခေါင်းကိုက်ပျောက်ချင်တာကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ response ဒါပေမဲ့အဲ့မှာသူအစာရည်ထိရဖိုက်နာရဆိုပြီးတော့ complaint လာရပေါ့နော်အဲ့လို complaint အဖိုက်နာရဆိုတာကျွန်တော်တို့မလိုချင်တဲ့ response ပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုဒီလို adverse outcome တွေနည်းအောင်လို့အတွက်ဒီ short ချအောင်လုပ်မယ်ပေါ့နော်အပြင်နောက်တဲ့ drug safety ကကြအဓိကဒီ adverse drug reaction တွေကိုပို့ပြီး focus လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီလိုဟာတွေမလိုချင်တဲ့ response တွေနည်းအောင်လုပ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာပြောမယ်ဆိုသူတို့ဒီမှာပြောထားတဲ့ဒီ medication error အမျိုးမျိုးရှိရပေါ့နော်သူတို့ပြောထားတာဒီ omission ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ patient အတွက်လိုအပ်တဲ့ဆေးမပေးမိရပေါ့နော်ထားလိုက်ပါတော့ဒီလူနာ methotrexate တောက်မယ်ဆိုရင် methotrexate ကဒီ folate mechanism ကဖြတ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးသူ side effect ကပို့ပြီးတော့ဆိုးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီ methotrexate ရဲ့ side effect နဲ့ချင်ကျွန်တော်တို့က folic acid နဲ့ပါတွဲပြီးတော့ပေးရတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာသူကဒီ folic acid ကိုမပေးမိရပေါ့နော် methotrexate တစ်မျိုးပဲပေးလိုက်တယ်ဒီ patient benefit ဖြစ်မဲ့ဆေးကိုသူမပေးမိရဒါမျိုးဆိုသူ omission ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်သူ prescription ထဲမှာပါတယ်ပါရတာနဲ့ nurse က assay ကိုမထိုးမိရမျိုးပေါ့နော်commission ကကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီဆေးအမှားကြီးဒါမှမဟုတ်ဆေး dose အမှားကြီးကိုတောက်မိသွားတာပေါ့နော်အဲ့ဒါဒီနှစ်ခုကကြဒီဆေးကိုတောက်တဲ့ချိန်ဒါမှမဟုတ်ဆေးပေးတဲ့ချိန်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်သူကဘယ်ထဲမှာလဲပါလဲဆိုတော့ဒီ administration error ထဲမှာလဲတွားပြီးတော့ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါ administration error ကြကျွန်တော်တို့ဒီဆေးတောက်နေတဲ့အချိန်မှာဒါဖြစ်တဲ့ error မျိုးပေါ့နော်နောက် prescribing error ကြကျွန်တော်တို့ဒီဆေးစပေးမယ်ဆိုတာ choice of medication မှာappropriate မဟုတ်တဲ့ဆေးပေးမိရပါပေါ့နော် and နောက်တစ်ခုက roof မှာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက duplicate therapy ဒါကျွန်တော်တို့အဖြစ်များတယ်ပေါ့နော် hospital မှာဘာလို့လဲဆိုတော့သူကဒီ polypharmacy ပေးတယ်ဆေးအများကြီးပေးတယ်နောက်တစ်ခုကဒီ patient တယောက်ကထောက်တာ2ယောက်3ယောက်တွေနဲ့ကြားတဲ့ချိန်ဥပမာဒုတိယထောက်တာမှာသူကဒီ patient ရဲ့ drug history ကိုပြန်ကြည့်ရပေါ့နော်ကြည့်တော့အရင်ဆရာတယောက်ကဒီဆေးတစ်မျိုးကို brand name တစ်ခုနဲ့ပေးထားတယ်အဲ့တော့သူကတတိမမီပဲနဲ့နောက်ထပ်အဲ့ဒီရဲ့ generic ကိုနောက်ထပ် brand name တစ်ခုနဲ့ထပ်ပြီးတော့အဲ့မှာဆေးတစ်မျိုးနှစ်ခါဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်အဲ့လိုအမှားရလေကျွန်တော်တို့ခဏတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့် prescribing error ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက transcribing error ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီမှာအဖြစ်အများတယ်ပေါ့နော်တော်တော်များတယ်သူအဓိကဘယ်မှာဖြစ်လဲဆို copying အဆင့်မှာဖြစ်တာပေါ့နော်ဘာလို့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကြာတော့ဒီ save ပေးမယ်ဆိုရင် manual နဲ့တွားတယ်ပေါ့နော် EMR လုပ်တဲ့စေရုံကရှားတယ်အဲ့တော့ဘာလို့လဲဆိုဆရာဝန်က charge ရေးရပေါ့နော်ရေးပြီးဆရာ charge ရေးရပေါ့နော်အဲ့ charge ကိုဆေးထုတ်မယ်ဆိုရင် nurse ကဘာပြန်လုပ်လဲဆိုရင်သူဆေးထုတ်ဖို့အတွက်စာအုပ်မှာအ charge ကဆေးကိုပြန်ကူးရပေါ့နော်ကူးပြီးတော့ pharmacy မှာသွားပြီးထုတ်တယ်ထုတ်တော့သူ copy လုပ်တဲ့အစစ်မှာမှားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လို copy ဒါမှမဟုတ်ဒီဆရာဝန်ဒါမှမဟုတ်ဒီရဲ့ medical officer ကဒီ patient အရင်တုန်းကတောက်ထားတဲ့ဆေးတွေကိုပြန်ပြီးတော့ကူးရတဲ့အချိန်အမှမှားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီကူးပြီးမှားတဲ့ဟာ transcribing error ပေါ့နော်သူကဘာနဲ့တွားပြီးဆက်ဆက်မှုရှိနေလဲဆိုတော့ဒီ document error နဲ့တွားပြီးဆက်ဆက်မှုရှိနေပေါ့နော်သူကအဓိကဒီလိုလက်ရေးဖတ်လို့မရပါဘူးเนาะကျွန်တော်တို့အမှစိတ်ညစ်စာရေးချင်လက်ရေးဖတ်လို့မရဘူးအဲ့မှာလက်ရေးကြောင့်မလို့အမှားတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဒီဒါကျွန်တော်တို့ဒီမှာဖြစ်တဲ့အရင်ဖြစ်များတဲ့အမှားတွေပေါ့နော်ဒီအဓိကဒီအမှားတွေပေါ့နော် dispensing error နဲ့ distribution error တင်းနဲ့မတူဘူးပေါ့နော် SMI က patient စီရောက်သွားတယ်
ဒါမှမဟုတ် what data distribution လုပ်မိရဲအဲ့လိုအမှားတွေရှိမယ် preparation အဲကြကျွန်တော် compounding လုပ်တဲ့ချိန်မှာเนาะဥပမာ chemo ဆေးပိုင်းဖြော်တဲ့ချိန်ဒီထော်တဲ့ပုံမှားပေါ့နော်နောက်တော့ monitoring error ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ patient ကိုရဲ့ဒီ safe prescription ကိုကောင်းကောင်း review မလုပ်မိရပါတော့ဒါမှမဟုတ်ရင်သူတို့ဒီ laboratory ဥပမာ renal function ကိုစောင့်ကြည့်မယ်ဆိုရင် creatinine clearance level ကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ရတယ်ပေါ့နော်သူဒီ creatinine clearance level အရန်ကြာပိုင်း renal my renal failure ဝင်တာတွေပါရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကောင်းကောင်းမစောင့်ကြည့်မိရပါတော့ဘာလို့တချို့ဆေးကြဒီ weight တို့ဒီလို renal function ပေါ်မူတည်ရဆေးကြဒီ creatinine clearance level ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ dose ကို adjust လုပ်ပြီးပေးရတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာတခြား error storage error တွေရှိမယ်သူလိုအပ်တဲ့ condition မှာမထားတာတွေနောက်တဲ့ဒီ information ပေးရမှာမှားတာပေါ့နော်အဲ့ဒါသူဖော်ပြထားတဲ့ error တွေပေါ့နော်အဲ့ error တွေကိုရောကြအောင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်အဲ့ဆိုကျွန်တော်တို့ဒီ module ထဲမှာပြောထားတဲ့ဟာဆိုရင်ဒီဟာဆိုကျွန်တော်တို့စီမှာဒါလိုက်နာလို့ရတဲ့ဟာတွေပေါ့နော်ဒါ module ထဲမှာပါတဲ့ information တွေအဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောဒီ review ပြန်လုပ်ပေါ့နော်ဆေးတောက်ခံနေတောက်တော့မယ်ဒါမှမဟုတ်ဆေးပေးတော့မယ်ဆိုရင်သူ dose တွေမှန်လားပေါ့နော် review ပြန်လုပ်တာတော့ကျွန်တော်ဒီမှာလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်ခုဒီ patient ရဲ့ခုနလိုမျိုး laboratory volume တွေကိုကျွန်တော်တို့အချိန်မီအရယူပါမျိုးပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ခုနလိုမျိုးဒီ copy ပြန်လုပ်တဲ့ချိန်မှားတာတွေဒီလက်ရည်ဖတ်မရလို့မှားတာတွေအပြဿနာတွေရှောင်ရှင်းတော့ဒီ EM မှာသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆေးရုံမှာဆိုရင်အဲ့ဒါသူတို့ထဲမှာပြောထားတဲ့ဟာတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါနောက်သူတို့ဒီထဲမှာပြောထားဒီ safe prescription ကို triple checking ပြန်လုပ်ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ဆိုထားလိုက်ပါတော့ဥပမာဒီ pharmacy မှာဆိုရင်ဆေးရုံမှာဆိုရင်pharmacy technician ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ရင် junior pharmacist က prescription အတိုင်းသူဆေးကိုပြင်ဆင်မယ်ပေါ့နော်ဆေးယူမယ်ပေါ့ပြင်ဆင်မယ်ပြင်ဆင်ပြီးအဲ့မှာ senior pharmacist တယောက်ပြန်ပြီးတော့ check တယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာတစ်ခါ check ပြီးပြီနောက်တဲ့ senior pharmacist က check ပြီးပြီဆိုရင်အရှိက dispense လုပ်မဲ့ pharmacist ကိုပေးမယ်အဲ့မှာ dispense လုပ်မဲ့ pharmacist ကထပ်ပြီးတော့ check မယ်အဲ့ဒါ double check ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဒီ double check triple check တွေဒါလုတ်ခိုင်းနေပေါ့နော်ဒါဆိုဒါတကယ်လုတ်တင်နေပေါ့နော်ကျွန်တော်ဆေးရုံမှာလည်းဒါမျိုးလုတ်ပါတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုသူဒီမှာပြောထားကြဒီ pharmacist တွေကဒီ COVID situation တွေမှာလည်းပါလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဥပမာဆို blue ပေါ့နော် blue ဆိုဥပမာ Luna cardiac arrest ရတယ်ဘယ်လို emergency situation တွေဖြစ်ပြီဆိုရင်အကုန်လုံးဆရာဝန်တွေ nurse တွေအကုန်လုံးရှုံနေတာပေါ့နော်နှလုံးပြတ်ခွန်လို့ရတယ်အဲ့လိုဒီလို emergency ဆေးတွေ epinephrine တို့ imidazole atropine ပေါ့နော်အဲ့လိုဆေးတွေမှာ pharmacist ကဘာကူညီလို့ရလဲဆိုအဲ့လိုအခြေအနေမှာသူဒီဆေးကို correct dose နဲ့ဆေးကိုစုပ်တာပေါ့နော် injection စုပ်တာမျိုးလုပ်ပေးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် nurse ကအဲ့လိုဆေးကို join up လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာ pharmacist က dose ကို double check လုပ်ပေးရတယ်လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီလိုအခြေအနေကြတော့အကုန်လုံးအလုပ်ရှုပ်နေတဲ့အတွက်အဲ့မှာ double check တွေပါလုပ်ဖို့မေ့သွားတာမျိုးရှိရပေါ့နော်ဒါကသူတို့ဒီ contact ထဲကနေအကြံပေးထားတဲ့ဟာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့စီမှာကြာဒါတိတ်တော့ popular မှာဖြစ်သေးဒီမတုံးသေးပေါ့နော်ဆေးရုံမှာတချို့ဆေးရုံတွေတော့အဲ့လို code situation ခေါ်ရင် pharmacist ကအဲ့လို emergency box ယူပြီးတော့ဆေးကိုပါထုတ်ပေးရတာမျိုးတော့ရှိရပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြားဖူးက RU မှာတော့ဒါမျိုးလုပ်တယ်လို့ကြားဖူးရပေါ့နော်ဒါလေးဆိုတာကျွန်တော်တို့လုပ်ချင်ရင်လုပ်လို့ရရပေါ့နော်တော်တော်များများမှာနောက်တစ်ခုဒီ barcode administration ကြတော့ကျွန်တော်တို့စီမှာbarcode ကိုအဓိကဒီ inventory control လောက်ပဲသုံးတာမျိုးများတယ်ပေါ့နော် inventory management stock management လောက်ပဲသုံးတာများတယ်ဒီ barcode administration ကကြတော့အရင်တော့မသုံးသေးဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်အနောက်ကျရင် detail ပြောပါမယ်နော်ဒါအဲ့ဆိုရင်ဒီခုနဟာကြကျွန်တော်တို့စီမှာဒါအခုတုံးချင်လိုက်ပြီးတော့ practice လုပ်ချင်လုပ်လို့ရတဲ့ဟာကြီးပေါ့နော်ဒီဒါကြကျွန်တော်စီမှာလုပ်လို့မရသေးဘူးပေါ့နော်ဥပမာဒီ automatic ဒီ robotic machine တွေကျွန်တော်စီမှာမရှိသေးဘူးနောက်ခုဒီ pharmacist ကဒီ word participation ထဲမှာအဲ့လောက်ကြီးမပါရသေးဘူးပေါ့နော်မပါရတဲ့ဒီလိုမျိုး infusion rate တွေလိုက်ပြီးတော့ check လုပ်တာရောမလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ဥပမာ vancomycin ဆိုရင်သူ infusion rate ရှိရပေါ့နော်သူ1000 mg ပေးမယ်ဆိုရင်အနည်းဆုံး2နာရီပေါ့နော်အဲ့လိုပေးရတဲ့အဲ့လို infusion rate တွေရှိရအဲ့လိုဟာဒီ pharmacist ကလိုက်ပြီးတော့ check လုပ်ရမျိုးတွေမလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ဒီမှာကြာတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဆိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာပြောထားရင်ဆေးတစ်ခုပေးပြီးဆိုအရင်ဆုံးဒီဆေးပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်ပေးပြီး pharmacist က medical review လုပ်မယ်ပြီး dispense လုပ်မယ်ပြီး patient counseling ပေးမယ်ပေါ့နော်ဒီဟာတွေတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဒါအချိန်ပေးရင်ပေးနိုင်တယ်လို့လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ medication reconciliation care transaction တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာမလုပ်နိုင်သေးဘူးပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ medication reconciliation ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီ patient လက်ထဲမှာရှိရဆေးတွေနဲ့ဒီ prescription မှာပေးထားတဲ့ဆေးတွေနဲ့တူမတူကျွန်တော်တစ်ချက်ပြန် check ပေးရပေါ့နော်သူတို့ word ပြောင်းတဲ့ချိန်ဒါမှမဟုတ် discharge ဆင်းတဲ့ချိန်ပေါ့နော်ပြီးမလိုအပ်တဲ့ဆေးဖယ်ထုတ်လိုက်တယ်ပြီးဆေးဘယ်လိုတောက်မလဲပြန်စစ်တယ်ပေါ့နော်စစ်ပြီးတော့နောက်ထပ်prescription လည်းပြန်စစ်တယ်ပေါ့နော် interaction ပါလားအဲ့လိုဟာကျွန်တော်တို့ဒီမှာလက်ရှိ discharge
patient ဆေးရုံဆင်းတော့ဒါမျိုးတွေတချို့လုပ်ပေးတဲ့ဆေးရုံတွေရှိရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ what တစ်ခုပြောင်းတယ်ဥပမာ emergency work ကနေတခြား work အထည်ကိုပြောင်းတယ်အဲ့လိုအခြေအနေမှာတော့ကျွန်တော်တို့မလုပ်နိုင်သေးဘူးပေါ့နော်ဒါတွေကဒါကျွန်တော်တို့တကယ်ကျွန်တော်ဒီမှာလုပ်ချင်လဲလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီ content ထဲမှာပါတဲ့ information တွေဆိုတာကျွန်တော်တို့တကယ်အသုံးဝင်ပါတယ်เนาะသူ highlight လုပ်ထားတဲ့ဟာလေးအဲ့ကျွန်တော် module 2ကကြာအဲ့ဆိုရင်ဒီခုန error တွေဖြစ်တတ်တာတည်ပြီဆိုရင်သူ safety culture ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်အဲ့မှာသူပြောထားတာဒီ safety culture အဓိကသူ element ကကျွန်တော်တို့ error ဘယ်လောက်ဖြစ်လဲဆိုတာ measure လုပ်ရမယ်ပေါ့နော်ပြီးသူကမှ leadership လို့သူပြောထားရပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်အမှားတစ်ခုဖြစ်ပြီဆိုသူကဒီတနေရအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုထဲအကြောင်းဖြစ်တာမဟုတ်လူတစ်ယောက်ထဲအကြောင်းဖြစ်တာမဟုတ်နဲ့ဒီ system ထဲမှာဟိုးတွေအများကြီးရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒါသူဘယ်လိုပိတ်လဲဆိုတော့သူ switch model နဲ့ပြောရပေါ့နော်အဓိကပြောမယ်ဆိုဒီ safety culture ဆိုတာဒီအဓိကဒါ patient safety အတွက်ပဲပေါ့နော်ဒီမှာသူ example ပေးထားတဲ့ဟာဆိုရင်ဒီလူနာတယောက်ကသူ emergency department ကိုရောက်တယ်ရောက်တော့အဲ့မှာသူတို့ say record ယူရချင်းသူ video tractate 5 mg ကိုသူက every Tuesday တောက်နေတာပေါ့နော်တစ်ပတ်တစ်ရက်ပဲတောက်တယ်သူ rheumatoid arthritis အတွက်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အမှသူ record လုပ်တဲ့လူကနေ့တိုင်းတောက်တယ်ပေါ့နော် Tuesday ဆိုတာကြံခဲ့တယ်ကြံတော့5 mg OD ပေါ့နော်နေ့တိုင်းတောက်တဲ့ပုံစံဖြစ်သွားတော့သူကနောက် emergency ဆရာဝန်ကလည်းဒီကိစ္စကိုမတိလိုက်ဘူးမတိတော့တခြား ward ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာလည်းတခြား ward ကဆရာဝန်ကလည်းမစစ်မိဘူး nurse ကလည်းမစစ်မိဘူးနဲ့ဒီလိုဒီ system တော်တော်များများမှာအဲ့လိုဟိုးတွေဖြစ်သွားရင်ပေါ့နော်ပြောမှာအားနည်းချက်တွေအမှတနေရာမှမမိလိုက်ပဲနောက်ဆုံး patient နေတိုင်းတောက်ပြီးတော့တေသွားတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာဒီအမှားကဒါတနေရာထဲမှာကြောက်မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒီအဖွဲ့အစည်းတိုင်းဒီ system တိုင်းမှာဒီလိုဟိုးတွေရှိနေလို့ဖြစ်သွားတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့မှာအဓိကကျွန်တော်နိုင်ငံကြီးတွေမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် research paper တွေဖတ်မယ်ဆိုရင်ဒီနိုင်ငံကြီးတွေမှာဆို emergency department တွေမှာလည်းဒီ pharmacist involvement ရှိရပေါ့နော် pharmacist ကဒီလို medication reconciliation တွေလုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့စီမှာဒါမျိုးမရှိသေးဘူးပေါ့နော်ဒါဆိုခုနပြောတဲ့ switch model ပေါ့နော်သူကဒီနေရာတိုင်းမှာ hole တွေရှိလို့အမှားဖြစ်တယ်ပြီးတော့အ hole တွေကိုသူကဘယ်လိုပြန်ပိတ်မလဲပေါ့နော်ဥပမာဒီ staff shortage လောက်ရှိလားတချို့အလုပ်တွေကြာ pharmacist ကပဲအကုန်လုံးနေစားမလို့ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတချို့အလုပ်တွေ pharmacy technician နဲ့လည်းပြီးရယ်အဲ့ဒါ pharmacy technician လောက်ခိုင်းထားလိုက် pharmacist ကသူတခြားအရေးကြီးတဲ့လုပ်တွေမှာပုံပြီးတော့လုပ်မယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ် experience မရှိတဲ့လူတွေကျွန်တော်တို့ training လိုရယ်ပေါ့နော်အကုန်လုံးကတော့ training ဒီ CPE တွေgraduate study တွေလုပ်ဖို့လိုရပေါ့နော်ဘာလို့ကျွန်တော်ဆီမှာဒီ graduate study ကိုတိတ်ပြီးအားပေးရမျိုးမရှိသေးဘူးထိုင်းမှာဆိုရင်တော့ဒီ private နေနေအစိုးရဆေးရုံနေနေဒီ master မဖြစ်မနေတွားတက်ရတယ်ပေါ့နော်ဆေးရုံကိုနိုင်ကတွားတက်ခိုင်းတယ်တိုက်ပြီးပြန်လာ promotion ပေးပေါ့နော်အဲ့လိုလုပ်တယ်နောက်ထပ်ဒီ communication ကလည်းအရေးကြီးရပေါ့နော်သူတို့ဒါလေးဒီဟာလေးကိုဒါကျွန်တော် experience နဲ့ရှင်းပြရပေါ့နော်ဒီပြောရဟာလေးအဘီကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုဒီဒေါက်တာကဆေးပေးမယ်ပေါ့နော်ပေးမယ်ဆိုသူ့ရဲ့ဒီ decision လုပ်တဲ့အချိန်မှာတော့ကျွန်တော်အရေးဝင်မပါနိုင်သေးဘူးပေါ့နော်ဘာလို့ဒီ medical account တွေမှာကျွန်တော်တို့ပါရနေတယ်ဒါပေမဲ့ကျန်တဲ့ဒီ logistics ဆေးကို company က quality ကောင်းတဲ့ဆေးမှာရတယ်ဒီ dispense လုပ်တာတွေကျွန်တော်တို့လုပ်နိုင်ပြီပေါ့နော် dispense လုပ်တယ်နောက်တော့ counseling ပေးရတခုကဒီ monitoring မှာကျွန်တော်တို့တခုမလုပ်နိုင်ကြကျွန်တော်ဒီ patient စီမှာဖြစ်လာတဲ့ side effect တွေရောကျွန်တော်တို့ monitoring လုပ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ therapeutic monitoring ကိုကျွန်တော်တို့မလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ကြည့်ရအောင်နော်အမှဒီ therapeutic drug monitoring ဆိုတာကျွန်တော်တို့အဓိကဒီ narrow therapeutic ရှိရစေးပေါ့နော် intershare ဥပမာ type toxin လိုမျိုးပေါ့နော် type toxin ဆိုရင်သူ digitally toxicity ရရင် nausea vomiting ရတယ်အဲ့နဲ့ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူနှလုံးရောဂါကလက္ခဏာမှာလဲ nausea vomiting ရတာပါတယ်ဘာလို့ဒီ patient ကအဲ့လိုအန်နေရင်ကျွန်တော်တို့ကဒါ say toxic level ရောက်သွားလို့ဖြစ်တာလားဒါမှမဟုတ်ယောဂလက္ခဏာကြောင့်ဖြစ်တာလားဆိုတော့ခွဲခြားလို့မရအောင်ပေါ့နော်အဲ့လိုစေးကြသူတို့ကဘာလို့ကြည့်လဲဆိုတော့ဆေးရဲ့တွေးထက်မှရှိရဲ့ concentration ကိုစောင့်ကြည့်ရပေါ့နော်ပြောချင်တာဒီဆေးပေးလိုက်တယ်ပြီးသူတွေးထက်မှ concentration ဘယ်လောက်ရတော့လဲဆိုတာကိုသူတို့အမြဲ monitor လုပ်တယ်ပေါ့နော်လုပ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ဒီ standard range ပေါ့နော်ဒီလို concentration standard range ထဲမှာပဲထိန်းထားရတယ်ပေါ့နော်ဥပမာဒီမှာဆိုရင် vancomycin ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ infusion ပေးရဆိုဆေးရတဖြည်းဖြည်းဒီလိုပြရောက်တယ်ရောက်ပြီးတော့ဒီလိုပြန်ကျတယ်ပေါ့နော်ကျတော့ဒီအနောက်ပိုင်းမှာရှိရဲ့ဟာဒီနားလေးကconcentration ကိုကျွန်တော်တို့ elimination phase ပေါ့နော်အဲ့မှာရှိတဲ့ concentration ကို 12 concentration လို့ခေါ်တယ်။ vancomycin ဆိုသူ concentration ကဒီ15နဲ့20 mg မှာဒီတာထဲထိန်းထားရတယ်ပေါ့နော်။ဒီကလို့အဲ့ရတဲ့အောက်ရောက်မယ်ဆိုရင်ဆေးမတိုး resistant ရတဲ့ problem တွေဖြစ်မယ်။ညားသွားရင်အမှ nephrotoxicity ဖြစ်မယ်ပေါ့နော်။အဲကြောင့်မလို့ဒီကြားထဲမှာ concentration ကိုကျွန်တော် monitor လုပ်နေတယ်ပေါ့နော်။အမှ concentration များသွားတာနည်းသွားဖြစ်ရင် dose adjustment ပြန်လုပ်မယ်ပေါ့နော်အဲဒါဆိုရင်တော့ဒီလိုဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာမလုပ်နိုင်သေးဘူးလုပ်မယ်ဆိုလဲဒါအချိန်တော်တော်ယူရမယ်ပေါ့နော်ထိုင်းမှာဆိုရင်တော့ဒါလုပ်နေတာ10နှစ်ကျော်ပြီပေါ့နော်အဲနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီမှာ tacrolimus ကိုလုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတွေးဖောက်တယ်ပေါ့နော်ဖောက်ပြီးတော့ sample ကိုထိုင်းကိုပို့ရဲပေါ့နော်ထိုင်းကနေဒါမျိုးတွေသူတွက်ပေးရပေါ့နော်အဲနောက်တစ်ခုကဒီ safety culture မှာကျွန်တော်တို့
ဆေးရုံတွေမှာအခုဘာလုပ်လဲဆိုတော့ error report တွေလုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုကျွန်တော် interest တွေဆိုတည်ပါတယ်နော် interest တွေတော်တော်များများလုပ်တယ်နောက်တဲ့ဒီအဲ့ဆိုကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ဒီ safety culture အတွက်အရေးကြီးတဲ့ element နှစ်ခုပေါ့နော်အဲ့မှာအရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ measurement လုပ်ရမယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာတစ်လမှာ error ဘယ်လောက်ရှိလဲကျွန်တော်အမြဲ report လုပ်မယ် review ပြန်လုပ်နေရမယ်ဒီ EMR ထဲက data တွေ review ပြန်လုပ်ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဒီ pharmacist ပါဝင်ဖို့အရေးကြီးရပေါ့နော်ဒါပြောရင်ဆိုတာ research တောင်လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဥပမာဒီဆေးရုံမှာဒီ antibiotic တွေကိုပေးတယ်ပြီးတော့6လမှာသူဖြစ်တဲ့ side effect rate ဘယ်လောက်ရှိလဲအဲ့လိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဒီ data analysis ပြန်လုပ်တာပေါ့နော်ဒီ system ကြလုပ်တယ်ဆိုတာ research တောင်လုပ်လို့ရတဲ့အဆင့်ပေါ့နော်ဒါဆို pharmacist တွေမှာကလည်းဒီလိုနေရာမှာလည်းသူအရေးပါတယ်ပေါ့နော်နောက်တဲ့ leadership role ဆိုရင်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့အများနဲ့ quality improvement ရှိနေအောင် CPD တွေတက်မယ်ဒီ residency program တွေတက်မယ်ဒီလို master PhD အဲ့လိုတက်တာမျိုးပေါ့နော်အဲ့လုပ်တင်တယ်ပေါ့နော်သူဒီမှာပြောထားတယ်ပေါ့နော်ဒီထက်မှပြောထားတကယ်ပြင်မှာလဲကျွန်တော်လိုက်ပြီးလုပ်တင်တဲ့ဟာတွေပေါ့နော်ဘာလို့ကျွန်တော်ဒီဘက်ကစေရုံတွေမှာကြာဒီလို graduate level အဲ့လောက်မလို့ရှင်သေးဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီကျွန်တော်ခုနပြောသလိုနောက်ပိုင်းအရင်တိုးတက်လာချင်တာဒါတွေကလိုမှာပဲပေါ့နော်နောက်ထပ်ဒီ leader ကဒီ pharmacist တွေအရင် burn out ဖြစ်ပြီးအလုပ်ရများနေတာအမားဖြစ်နိုင်ချေပုံများတယ်ပေါ့နော်ဒါကို manage လုပ်ပေးရမယ်ပြီး conflict တွေတက်နိုင်များအောင်လုပ်ပေးရမယ်ပေါ့နော်အဲကျွန်တော် module 3ပြောမယ်ဆိုရင်သူကဒီ quality care ဟိုကောင်းဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်အဲ့မှာသူပြောဒီ automation system တွေတုံးလို့ဥမာခုနလို unit to dispensing robotic machine သုံးတာတွေဘာကုတ်တွေကကျွန်တော်တို့စီမှာအဲ့လိုမလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်အဲကျွန်တော်တို့စီမှာအခုက tele pharmacy ကတော့နည်းနည်းလေးခက်ရှိလာပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ tele pharmacy ရောလုပ်နေကြပြီအဲနောက်တစ်ခါကျဒီအရင်လုပ်တင်နေပေါ့နော်အဲ့ပြီးတက်လဲတက်တင်နေနောက်တစ်ခါကျ training ပေးရချိန်မှာဒီမှာပြောထားတယ် situational training တွေပေးတင်နေပေါ့နော်ဒါတကယ်သူများနိုင်ငံမှာတကယ်ဒါမျိုးလုပ်နေရပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့စီမှာတော့အဲ့လိုမရှိသေးဘူးပေါ့နော်အဲ့လေးကျွန်တော်တို့ပြောပါမယ်နော်ဒါဆိုကျွန်တော်စီမှာဒီ unit to dispensing မရသေးဘူးနောက်တဲ့ barcode administration အဓိကဒီ patient identification ပြောပါနော်အဲ့လိုလူနာရဲ့လက်မှာ barcode တစ်ခုရှိမယ် pharmacy မှာလည်းသူ့ကိုပေးထားတဲ့ဆေးတွေကို barcode ကို scan ဖတ်ထားမယ်ဖတ်ထားတော့ဒီ patient ရဲ့ဒီ computer system data ထဲမှာဒီဆေးတွေကဝင်နေမှာပေါ့နော်အဲ့မှာ nurse ကဆေးတောက်ခံပြီးကြရင်ဒီလူနာရဲ့လက်ကဝက်က barcode ထပ်ဖတ်လိုက်တယ်ဖတ်ပြီးအမှသူ့ screen မှာပေါ်လာမယ့်ဆေးနဲ့ဒီ pharmacy ကစင်းတွင်းထားတဲ့ဆေးနဲ့တူမတူပြန်ပြီးတော့ check လုပ်တယ်ပေါ့နော်တဘောကဒါဆိုတာ patient မှားနိုင်ခြင်းမရှိဘူးပေါ့နော်ဒီ PCMA ပေါ့နော်ဒါ EMR နဲ့တွဲသုံးရတာပေါ့နော်တကယ်လို့ EMR system ရှိပြီးသားဆေးတွေမှာဆိုတော့ဒါသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ခုနအရေးကြီးတာကျွန်တော်တို့ဒီ culture blame free culture အဖြစ်ရမယ်ပြောချင်တာအမှားတစ်ခုလုပ်ပြီးဆိုတော့ဒါတမင်လုပ်တာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ responsibility ရောယူရမှာပေါ့နော်တက်နိုင်တယ်များ blame free culture ဖြစ်ရမယ်တကယ်လို့ဒီမျိုးမဟုတ်အပြစ်အရန်တင်မယ်ဆိုဘာဖြစ်လဲဆိုအမှားလုပ်တဲ့လူကသူအမှားဖုံးထားမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့လိုအပ်တဲ့ data တွေမရဘူးနောက်တဲ့ဒီ situational training ကြကျွန်တော်တို့ undergrad study ကလေးလုပ်တင်တယ်လို့သူပြောထားရပေါ့နော်ဒါတကယ်မှန်ပါတယ်နော်ဘာလို့ကျွန်တော်ထိုင်းမှာဆိုရင်ကလေးတွေက full year ကလေးကသူတို့ကဒီလို situational training တွားရတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တယ်ဒီလို case based scenario နဲ့တွားတယ်ဥပမာခလေးကိုသူတို့ရဘယ်လိုတင်လဲဆိုတော့ဒီ9ယောက်ကိုပဝိုင်းနဲ့စုပြီးတော့ထိုင်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော်ထိုင်ပြီးတော့အမဆရာမတစ်ယောက်ကြီးချက်တယ်နောက်ထပ် master ကျောင်းသားတစ်ယောက်ကြီးချက်တယ်အဲ့မှာ master ကျောင်းသားကဘာလုပ်ရလဲဆိုတော့သူကလူနာဟန်ဆောင်ရတယ်ဟန်ဆောင်ပြီးတော့ဒီ class စီမှာကျွန်တော်စီမှာဒီလို symptom တွေရှိနေရဲကျွန်တော်ဒီဆေးဝယ်ချင်တယ်ပေါ့နော်အမှဆိုရင်ကျောင်းသားရမေးမယ်ဘာ symptom တွေခံစားရလဲဒီသူခံစားရတဲ့ symptom တွေပေါ်မူတည်ပြီး diagnosis လုပ်မယ်လုပ်ပြီးတော့သူဆေးပေးမယ်အမှ dose လည်းသူကနေသူပေးမယ်ပေါ့နော်အမှပြီးသူက counseling မှာတစ်ခါလေးဝင်ရတကယ်ဆေးရုံကလူနာနဲ့ patient နဲ့ pharmacist လိုမျိုးပဲသူအမှ counseling ဝင်ရတယ်ပြီးကြမှာဆရာမကဒါမှမဟုတ် master student ပြန်ပြီးတော့ဒီကလေးတွေလောက်ထားမှန်ပြန်ပြီးတော့ discussion ပေးရတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာဒီလိုမျိုး situational training တွေတွားချင်းကျွန်တော်တို့ဆိုရင်ဒါကြောင်းပြီးချင်းဆိုဘာမှမသိသေးဘူးပေါ့နော်တကယ်လုပ်ငန်းခွင်ဝင်ရင်အမှလူနာနဲ့ထိတ်တိုက်တွေ့ရတယ်ကောင်းကောင်းမွန်မွန် communication မလုပ်တတ်ဘူးတချို့လူနာတွေဆိုအရင်ကြောက်စရာကောင်းတဲ့ဟာတွေလည်းပါတယ်ပေါ့နော် complaint အရင်များတဲ့လူတွေအဲ့လိုဟာတွေလာရင်ကျွန်တော်ဘယ်လို handle လုပ်ရမလဲမသိဘူးပေါ့နော်မသိတော့သူတို့ကဘာလုပ်လဲဆိုကြောင်းကြတဲ့ဒီလိုမျိုး situation training တွေပေးထားတော့လုပ်ငန်းခွင်တွေရောက်ရင်တခါလေအဆင်ပြေရပေါ့နော်နောက်ထပ် distraction free what environment ဖြစ်ရမယ်ဒါလည်းကျွန်တော်စီမှာဆိုရင်ဥမာအရှိမကျွန်တော်လူနာတယောက်ဆေးပေးနေရပေါ့နော်ပေးကြားဖြတ်လူနာရဟိုဆေးလိုချင်တယ်ဒီဆေးလိုချင်တယ်လာတောင်းတဲ့ဟာဆိုဒါဆိုအမှားဖြစ်နိုင်ချေအများများတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး distraction free work environment ဖြစ်အောင်လုပ်ပေးရမယ်ပေါ့နော်ဘေးမှာနောက်တစ်ယောက်ရှိရင်တော့နောက်တစ်ယောက်ကလာပြီးတော့ရောင်းပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆေးတွေကိုအဲ့မှာဆိုနောက်တစ်ခါကျကျွန်တော်တို့ဒီ pharmacist တွေကိုနိုင်ကလည်းဒီလိုခိုက်လိုက်နေတဲ့အမြဲ update ဖြစ်နေအောင်လုပ်နေရမယ်ပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုဒီလို CPE ခဏတက်ပေးတင်တယ်ပေါ့နော်အမှတက်မယ်ဆိုလဲကျွန်တော်တို့ motivation ကတော့လိုရပေါ့နော်အဲ့ဆိုတို့ကြောင့်ဘယ်လိုလုပ်လဲဆို CPE တက်ရင်ဒီလို certificate တွေပေးရင်ကိုကပို့ပြီးတော့တက်ချင်တယ်ပေါ့နော်နောက်တဲ့ဒီ credit တွေပေးမယ်
ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ motivation ပို့ရတယ်ပေါ့နော်ပြောမှဆိုဒါထိုင်းက system ဆိုရင်တို့ဒီမှာ pharmacy council ရှိရပေါ့နော်ဒါတို့ရဲ့ website မှာတို့ဒီလို pharmacy education ဒီ program တွေ workshop တွေရှိမယ်အဲ့မှာဒီထဲဝင်လိုက်ပြီးတော့ဘယ်နေ့မှာဘာ workshop ရှိရဘယ်နေ့မှာဘာ workshop ရှိရဆိုအကုန်ပါတယ်ပေါ့နော်ကိုကြိုက်တာတက်လို့ရတယ်တို့ဒါကျွန်တော်မတက်မနေပေါ့နော်ဒီလောက်ထားတာဘလို့မှာကျွန်တော်ဒီ workshop တွေတက်မယ်ဆိုရင်တို့ကဒီမှာ credit hour လေးပေးရပေါ့နော်ပြောချင်တာကျွန်တော်ဒီမှာ credit လေးရတယ်ဆိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ system ထဲမှာဒီ credit ကိုစုထားရမှာပေါ့နော်ဒါလို့ကျွန်တော်တို့ကဒီလိုမျိုး CPD program တွေ live မတက်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီစုဆောင်ထားတဲ့ point လေးပေါ့နော် credit လေးကပြန်ပြီးရော့ပြီးတော့နောက်ဆုံးဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ license terminate ဖြစ်တယ် license တည်သွားတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာတို့ဒီလိုနီးနဲ့ချုပ်ထားလိုက်တော့ pharmacist ကဒါမဖြစ်မနေဒီလို workshop တွေလိုက်ပြီးတော့တက်ရတယ်ပေါ့နော်မတက်လို့မရဘူးသူကဒီလိုလုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာဒါကျွန်တော်ဒီလို CPE တွေ workshop တွေဆိုတာဟိုတကယ်အရေးပါတယ်ပေါ့နော်နိုင်ငံတကာမှာလည်းဒီလိုတွေလုပ်နေရပေါ့နော်ဒါဟိုမတက်မနေတက်ရမှာပေါ့နော်ဘာလို့ကျွန်တော် professional ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ knowledge ကိုအများနဲ့ဟို update ဖြစ်နေတာလုပ်ရတာပေါ့နော်ပြောချင်တာဒီလိုဟာလေးတွေလုပ်လိုက်တော့ဒီ pharmacist ကမတက်ချင်တဲ့ဒါလိုက်နာထောင်အဲ့လိုလုပ်ရတယ်ပေါ့နော်ဟိုအဲ့ဒါလေးကကျွန်တော် reference တွေပါကျွန်တော်7 minute 15 minute ပေါ့နော်ဟုတ်ကျေးဇူးပါ Thank you, Ma Ninshu Mao. Thank you, sir. For your excellent presentation and covering the overview of the CPD program and highlighting that how it is critical for having such a program for our pharmacists in Myanmar. Thank you for that. Moving to our second speaker of the session today, I would like to introduce him first of all. We have with us Dr. Hardik Gandhi. Dr. Hardik Gandhi is the doctorate in pharmacy sciences, and he is the head of the medical affairs in Zydus EMB, that is emerging markets business. And he has been the guiding force in terms of our communication and strategic efforts in terms of communicating the quality and use of our medicines to the doctors. So we have Dr. Hardik with us, who shall be highlighting or who shall be putting forward the key highlights or the key takeaways from the module from FPM. So I would like to invite Dr. Hardik. Dr. Hardik, over to you. Thank you, Sheshadri, and I'm glad to have this opportunity to speak about the key highlights of the modules for this course. And actually, Ninshu Mong has made my task very easy with her great and fantastic presentation, where she has highlighted the roles and responsibilities of the pharmacists towards enhancing patient care, and also giving the local perspectives about the different modules. So what I will try to do in my presentation is I will try to broadly talk about the concepts and the principles, as well as the overall responsibilities that the pharmacists will have as part of their day-to-day activities, be it hospital pharmacists or community pharmacists, and how they can really consider these responsibilities and honest to the profession that they are in towards enhancing medication safety and quality of patient care. So briefly, I will touch upon this modules, which are also endorsed by the Faculty of Pharmaceutical Medicine in the UK. And just to set up the context, while Ninshu Mong has already given us the details, but the current status of healthcare is such that 1 in 4 patients, that is approximately 25% of the patients, harmed by the care they receive, not from the disease, but by the care they are receiving as part of their treatment. And as healthcare professionals, it is responsibility of us pharmacists to remain aware of such harm. Awareness about the harm is very important, and in addition to remaining aware, it is important that we ensure to create a culture of safety, and together this awareness about the safety
as well as creation of the safety culture will enhance the quality of patient care. So this is what I want to touch upon this today, our responsibilities towards developing the awareness, creating this safety culture, and ultimately enhancing the quality of patient care, which is also the theme of these 3 modules of the course which you are undergoing. So let me start with the first module and some important highlights, part of which is already covered by Manin Sumong, but I will try to briefly give you an overview or a bird's eye view of the key highlights. So, so you are all familiar about adverse drug reactions and adverse drug events. So adverse drug event is a very broad term which suggests that any injury occurring during patient's medication therapy resulting from either appropriate care, which is usually referred to an adverse drug reaction, or from an unsuitable or suboptimal care, which is loosely associated with medication errors. So this definition of adverse drug events, ADE, typically includes adverse drug reactions, which are noxious and unintended responses at therapeutic doses, which may not be preventable every time, and also medication errors, which are unintended but inappropriate medication use, and they are almost always preventable. So you can see it's a mix of appropriate care with some events that are not preventable, and sometimes inappropriate medication use, which is almost always preventable. So it's very important to remain aware and cognizant of this fact that adverse drug events, they include DRs, adverse drug reactions, and medication errors. And these are some common medication errors, usually which are because of errors of commission or omission. So if I give you an example of a simple error of commission is taking an extra dose, an extra act which was not supposed to be done. So that's an error of commission. Error of omission is missing your typical dose which you were supposed to take. So you omitted that step, and that's why that is error of omission. That could be several errors which are usually either errors of commission or errors of omission. Could include overriding medication use safeguards, like you forgot to double check while stocking the drug. Sometimes there is a deterioration of medication because of wrong storage, wrong preparation. Sometimes different medications are mixed in the same drawer, especially if they have same name, same color, and same brand names. Sometimes the dispensing machines are filled with the wrong product. This is not a common problem in our countries, but still sometimes you may return the unused medication to the wrong place. There is error in gaining access to medication dispensers, unintentional overdoses, particularly because of the dose adjustments in children and the elderly patients. Sometimes you use out of date medications, particularly that incorrect storage of medications. There, pharmacists can play a very important role in explaining the patient the great importance of storing the medications the right temperature. For example, when you are storing medication at a room temperature instead of to be stored in a cool condition, that leads to a common medication error, which is another example of error of omission. So these are some common medication errors, and I think just by remaining aware of these medication errors, you can easily avoid most of them, either be it errors of commission or omission. So WHO, because of developing awareness of these errors related to medication, they gave out a challenge to the world. The challenge was known as medications without harm. So this medications without harm is a global patient safety challenge where the WHO identified that there are 3 particular situations which leads to medication errors. One is a high risk situation. What are high risk situations? For example, when you have a patient suffering from chronic kidney disease, it is very likely that the excretion of a particular drug in that patient will be altered. Particularly, it will be reduced, and reduced excretion of the drug because of the chronic kidney disease will contribute to some adverse events.
So this is an example of a high risk situation. Similarly, another high risk situation could be a patient who is suffering from bleeding disorders and recently undergoes a heart attack, then putting that patient on antiplatelet. So first thing is you have to remain important for hospital pharmacists because community pharmacists. Second is polypharmacy. Polypharmacy drugs at the same time, and the drug interaction affect the metabolism of other drugs and lead to adverse reactions which are not expected by the prescribing doctor or by the dispensing pharmacist. So this in this case, whenever you see there more than 3 drugs are prescribed in any prescription, please take due care to check that whether the patient will be comfortable. If you find any red flags, if you find any problem, either discuss the same with the doctor or explain to the patient that how they should take their medication so that you can minimize the harm to the patient. The third condition is more important, and it's more of a communication problem rather than a drug problem. That is while transition of care. What do you mean by transition of care? For example, a patient was hospitalized for a heart attack, but after the appropriate procedure was done, the patient is now stable and the doctor decides to discharge them to their home. So this is a transition of care. They are transiting from the care in a hospital to the care at home. So what is important at this point, that the patient needs to be explained, the caregiver of the patient needs to be explained the right kind of medications they need to take, the right kind of medicine they should continue even after they are discharged from the hospital, and so what new medications they might be required to take once they are at home. So communication about this point when they are being discharged is very important and is often missed in many settings. Sometimes the patient is just given a patient will continue that medication. It often very critical and it is essential for the right care. So with this patient safety challenge, WHO also identified important patient safety goals, and WHO's first goal is to identify what are the dangers and risks to the patient. Second, identify the right patient before dispensing the medication to them, so that you make at least 2 checks to identify the patient. It's not just on the prescription, but even while dispensing, make sure you doubly check that the prescription is being dispensed to the right patient and the drugs for one prescriptions are not exchanged to the other patient. Therefore, it is very important to improve communication. The fourth goal is to prevent infection. While giving the medications to the patient in a hospital, and also explaining the patient that while taking the medications at home, it is important that they wash their hands frequently, the caregivers wash their hands frequently, so that will prevent some basic infections that are very common in day-to-day life. All medications should be labeled properly, especially if you are dispensing from a bottle or if there is an injection which you have filled. Before administering, it will be great if you can label that so that the nurse or the doctor who is giving that injection is clear that the right injection is being given to the patient. The last goal is very broad, that and safely, and I don't think that needs any further explanation. So these are some key steps which are important in ensuring medication safety.
and Dr. Ma Nin Su Mong has already touched upon this. Sure, appropriate prescribing and risk assessment. And I think at this point, the dialogue between pharmacists and doctors is very important. Once the I think there has been some network disruption. Miss Dr. Hardik should be back. Yes, he is there. Yeah. Yes, Dr. Hardik, there was some network disruption. You can continue, please. yeah, sorry, I'll just share my screen again. Sorry for that interruption. Yeah. So these are the key steps in ensuring the safety of medication, which are very important to ensure that the patient safety goals are met, which are propounded by the WHO, right? So first step is appropriate prescribing and risk assessment. This particular step requires a close dialogue between the pharmacist and the doctors. Once the prescription is made, second important step would be to review the medication, particularly more important if it is a polypharmacy prescription, which leads to the third step of dispensing, preparation, and administration. At this point, you need to communicate right method of taking the medication. Also ensure that the medication you are dispensing is for the right patient. You remember you need to have double checks to ensure that the right patient is being given the medication in your prescription. It is very important to engage the patient at this step, because communicating with them about their medication, about their condition, about what they can expect in terms of any particular side effect, if it is very important or very frequent. Finally, the most important step is about medication reconciliation at care transition. Which medication will the patient continue to take once they are discharged from the hospital, which medication they will stop, and which new medications they will be starting once they are discharged to home. So these are some important reconciliation steps that are required as you transition the care from hospital to home, or vice versa is also important. So that summarizes our key highlights of module 1. Module 2 is more conceptual in nature and talks about creation of safe culture uh, among the pharmacists fraternity. And while safety culture has typically been thought of to be important in factories, in high risk situations, like when you are excavating, you are making a new building, or maybe when you are flying an airplane, there people think safety is more important. But I think safety culture is important everywhere, and same can be applied in our professional lives as a pharmacist also. So what are the key conceptual approaches towards development of a safety culture? And one is risk management, which can lead to the development of a safety culture, and second is systems approach, which can also together build a safety culture. So what is risk management? You identify the risk and then prevent, remedy, or mitigate the occurrence or recurrence of a real or a potential safety event, so that sometimes you are able to prevent any event before even it happens. A systems approach is you build a system, you develop standard operating procedures, SOPs, which are known as our system defenses, to reduce and prevent errors. And together, once you are able to have risk management as well as a systems approach, it will automatically develop a safety culture, which is an integrated pattern of individual and organizational behaviors, which are based upon shared beliefs and values. And what is the most important shared belief and value here? That is uh, medication without harm, ensuring the best quality of patient care. That is the common shared belief and value that all pharmacists should work towards. So these are the three key conceptual approaches towards building the safety culture: risk management, safety culture, and a systems approach. And of course, the previous speaker also
talk about this, but I will briefly touch upon this subject as a principle of how this Swiss cheese models play an important role. The contributing factors to medication errors are holes in the safety culture. Now, you know, this Swiss cheese model was proposed by a British psychologist James Reason in the year 1981, and you remember this Swiss cheese has particular holes in the structure, and the important part is while your system's approach has multiple target points, when the errors across all the target points are aligning, only then it leads to a medication error. For example, is a target point of culture and leadership, which did not focus on staff shortages, which lead to overburdening of work among pharmacists. So that's a first hole was available for the error to happen. Included an inexperienced team member without proper mentorship. The third hole occurred when the training was not appropriate and patients failed to monitor, I mean, the nurse or the doctor failed to monitor the vital signs. And then more clinical support in terms of poor communication. When all these problems have aligned, then and only then medication error occurred. Otherwise, because of these four steps, error should have been stopped at one point. Because of all the steps aligning together, the medication error occurred. Right? So it is very important to understand that when all these holes will align, then a medication error will occur. And what is the way to stop this errors is to plug these holes. Right? So one of the major barrier towards implementation of a safety culture is heavy workload and burnout among pharmacists, which is represented as a barrier to patient safety. You can see this heavy workload or burnout as a lack of time to perform safety activities. They don't have enough time to every time check whether your medication is being dispensed to the right patient, right? WHO says you have to double check that, but does every pharmacist have the time to double check this? Sometimes they have workflow interruptions due to new tasks coming up continuously. While you are dispensing to one patient, suddenly the stock of a new drug has arrived and you are supposed to take care of that immediately. So that sometimes there are dispensing errors and that leads to workload interruptions, and altogether this will endanger patient safety. So heavy work hole in this cheese towards implementation of a safety culture. So we all need to work towards plugging these holes. So one important step we can all do is medication reconciliation, and I think I can. Yeah, there appears to be a glitch again. Yes, sorry, I am back. I'm again sorry that connection is a little bit weak today. I hope you can see the presentation. Yes, Dr. Hardik, we can see the presentation. Sorry. So what I was talking about is we need to plug the holes regarding these medication errors, and the most important step is medication reconciliation. I think I cannot emphasize this enough, which is why I have repeated this step thrice in this list of activities you can do to plug the holes in your cheese model. So that is medication reconciliation along with medication reviews. Pharmacists, if they are part of the medical rounds, they can ensure that the polypharmacy prescriptions as well as prescriptions at high risk situations are ensured that the right drugs are chosen there. Similarly, logistic tasks can be automated, for example stock control using automated dispensing systems, and Mamong has shown a very good example of an automated dispensing system, but I think it's a costly affair and we will take some time to reach there. Again, medication reconciliation in terms of creating instructions
providing medication information to the patients, therapeutic monitoring, and developing medication use, particularly process for medication use, which I will in brief in one of the next slide. So these are the very important steps. You cannot plug these holes alone without an important leadership playing a role in the changing this safety culture and implementing the same. You need continuous quality improvement, team building, tracking and assessing progress, communication, and cultivating innovation. Without the top management or the top leadership at your pharmacy or at your hospital pharmacy, if they are not aware about these steps, it will be very difficult to implement this safety culture. And it is seen that those pharmacies which work most efficiently, there they have most successful leaders who would make every decision with the patient in mind and employ change management skills to implement and promote safe practices. So this brings us to the third module about enhancing the quality of care. So we have spoken about the awareness part in the first module, that is medication safety. Second part, we have talked about the safety culture. And third part, we will see how these two together can enhance the quality of care and how we can draw inputs from other industries towards enhancing the quality of care. So the first step in enhancing quality of care is developing interdisciplinary safety teams. And the importance of involving pharmacists is very evident. It has been found in several studies that when pharmacists are involved in interdisciplinary safety teams, there are lower adverse drug reactions related to prescribing errors. It reduces hospitalization and the overall mortality rates are lower. So I think this slide should be sufficient to convince anyone that pharmacists are critical towards being part of a safety team and to enhance the quality of patient care. Medication management system or a medication use process has some key elements which need to be taken into account towards enhancing the quality of care of a patient. And it starts from the basics of patient and medication information, communicating the same, correct labeling, packaging, nomenclature, correct storage distribution, correct use of devices. What are the environmental factors which might impact patient safety? What are the staff competency and education? Again, more of a leadership point. And educating the patient, public, and the caregivers, and overall, very broadly, focusing on the quality processes for risk mitigation. So these are the key elements of the medication management system, and I think pharmacists touch all these points on a daily basis. If you have a more standardized process towards medication management system, I think it will significantly enhance the quality of patient care. Of course, we will soon see, probably in the next 5 to 10 years, we will see different advancements in technology being used in pharmacies, starting from automated dispensing unit to unit dose dispensing. This could be very important for patients who want to maintain an independent living, because if they have their unit dose available with them, they need not check their strip of tablets or the bottle of pills every time they have to take the medication. And I think barcode use and scanning has already been begun in most of the countries for right product selection. And particularly during COVID, a lot of telepharmacy was provided as a remote care by qualified healthcare professionals like pharmacists. So just one of my last slides, particularly learning from the aviation industry, so that airlines are a very high risk situation. And the airlines which are carrying roughly 200 to 400 passengers on a flight, it has the responsibility of ensuring the safety of their passengers. So how do they ensure their safety? The first and the most important thing is they use checklists. What are checklists? They are important reminders for critical events. A checklist does not mean that if you have to do 400 activities in a day, you prepare a checklist of all the 400. But out of that 400, which are the most important activities which are going to impact the safety of your passenger, that is to ensure that nobody forgets that critical event
the airlines use these checklists. And I recently read a very good book about the importance of checklists, which is the Checklist Manifesto, which is by Dr. Atul Gawande. He's a senior physician from Harvard Medical School, and who emphasizes on the importance of checklists in airlines, during surgeries, and during routine patient care also. So I am sure you can lay your hands on this book. It will be a very important reading for what this module wants to talk about. Second things that we can learn from airlines is their situational training. Whenever a flight meets an accident, there is a detailed assessment of the black box that was part of the pilot's crew, pilot's cockpit, where those who investigate the case, they focus on learning so that the next pilot who is going to fly the flight, irrespective of the airline, they have continuous learning. They can continuously reskill and upskill them. Mr. Ram mentioned in his opening address that we need to continuously unlearn and relearn to revalidate our professional competence. So that's proficiency revalidation. And you remember that whenever one airline meets an accident, all the airlines in the world are supplied with that case about the investigation, so that everybody can learn from one accident. It can be, Emirates. If Emirates meets an accident, even Australian Airlines is supposed to understand their case and learn it. So situational training is very important. So we can learn from anywhere. It does not necessarily have to be from airline. And finally, the last and important thing is working environment, right? Pilots, when they are operating their plane, they are in a cockpit. They are isolated from the other passengers. They are isolated from the crew, so that they are provided a sterile, distraction-free work environment. There is a no interruption zone. And I think pharmacists should also build a no interruption zone within their working area. Probably you can put a label that, do not disturb me for the next 2 hours, because you will be doing some critical work, or any other approach you might think about. I think that's very, very critical to ensuring concentration we need towards patient safety. This, what we can do is we can actually shift from a pathological blame culture. Whenever there is an error, nurse will say that the pharmacist didn't dispense the medication prescribably, or a pharmacist will say that the doctor chose the wrong medications, or there was a polypharmacy. But that's a pathological scenario. It's a blame culture. What we need to do is we need to move towards a healthy and a just culture, where we all work together hand in hand. We engage with each but also with the patients, so that safety is everybody's business, right? Safety cannot be one person's responsibility. So moving from a pathology importance towards so thank you. This session, and I hope these assessment of the modules which will be opening to this course. Thank you very much. Couple of interruptions that happened during the presentation. Thank you, Dr. Hardik, for a very explicit and detailed coverage of all the three modules and the key points that our participants must carry and as a take-home message and implement. So thank you very much for taking up that. So with the permission of the speakers, I would just slightly like to make a little tweak in the flow of today's session. That is, now that we are scheduled for the question answer, but with the permission, I would like to present how Zydus is contributing or trying to make a difference in the Myanmar's healthcare. That presentation before we go ahead for the question answer.
so that in case if the participants have any questions with regards to Zydus's contribution and participation in enhancing the Myanmar healthcare structure, they can definitely have those questions also addressed. So with that, I would like to begin with the presentation on how Zydus is contributing or making difference in Myanmar's healthcare. And post that, we will have the question answer session. So with that, I would be sharing my screen and so here we are, how Zydus Myanmar is creating difference in Myanmar's healthcare. So myself and along with my and my team will be taking you through this presentation. We will try to keep it short and very objective so that you all understand like how Zydus is contributing to Myanmar's healthcare. So before we begin, I would like to briefly talk about like who we are. What is Zydus? So we are a global healthcare company with the 67 years of rich experience in developing, manufacturing, and commercializing high quality medicines that help sustain life. We are an integrated innovation driven global healthcare provider with over $6 billion worth of market capitalization and over $1.5 billion worth of global revenues. We have 35 plus manufacturing facilities which are producing over 15 billion pills annually. And we are the 9th largest generic company in US in terms of prescriptions. And we are also the first company in many aspects and bringing many firsts into the world, starting from the first biosimilar of adalimumab, or the first new clinical entity in the Southeast Asian market in terms of saroglitazar. Also, we have about 8 research and development centers to come up with the new clinical entities, APIs in generic formulations, biosimilars and vaccines. Also, we are among the top 5 companies in India with over 1,200 patents in the name of Zydus. So what is our presence in Myanmar? In Myanmar, we are present since 1996. However, the organization dates back to 1953, and at that time, the organization used to be Cadila Laboratories. And after the restructuring in 1995, our group was named as Zydus Cadila, the Cadila Healthcare Limited Group. And almost the next year of our restructuring in 1996, Zydus landed in Myanmar. And since then, we have been pretty close to the healthcare professionals and doctors and the entire medical fraternity in the country. And we have received immense respect and love and affection from the community. And over these years, we have been serving the Myanmar. And in 2016, Zydus became the first company to have thought about establishing its own manufacturing facility in Myanmar. And that was in the name of Alidec Healthcare Myanmar. And I'm very happy to share that in 2018, we completed our manufacturing facility. And now, starting 2020, the products have already been commercialized. And you can see many of our products which have been coming from India are now being manufactured in Alidec Healthcare Myanmar Limited, which is a facility available in Myanmar. So this is our Alidec Healthcare Myanmar Limited, which is a state-of-the-art manufacturing facility to produce high-quality medicines. So what are the current challenges for Myanmar in the healthcare space, and how Alidec Healthcare Myanmar Limited is addressing this? If you see, there's a high reliance on medicine imports. Currently, it is estimated that about 560 million US dollar worth of medicines are being imported every year. So that much foreign exchange is going out of the country. And in near future, it is expected that about 1 billion US dollar worth of medicines would require to be imported to the Myanmar. So Myanmar currently requires to import a lot of medicines. Almost 60 to 70% of the medicinal requirements are being imported.
which is leading to the loss of exchange of foreign currency. Also, there's a negative impact on economy owing to, like I said, the forex losses and fluctuation of currency. No contribution to countries' growth despite macroeconomic factors favoring the growth. We have seen in the past that the Myanmar was among the very few countries growing on a rapid pace, but particularly the healthcare or medicine industry has not been contributing much to the growth of the country. But with this initiative, with the initiative of establishing a manufacturing facility in Myanmar, it would contribute, the production of medicines happening in Myanmar would contribute to the macroeconomic growth factors of the country. Lack of employment creation and technical transfer if we depend only on imports. So that is the need of Alidec Healthcare Myanmar Limited, because if you see, largely if the products are being only imported, there would not be enough technical or the required knowledge base in the country to produce medicines on its own. So Alidec also caters to that particular need of the country. So significant contribution towards achieving self-reliance in healthcare segment by addressing above challenges faced by our country. And when it comes to the quality management, the quality philosophy of our organization, we say that Alidec Healthcare Myanmar is bound to be the pride of Myanmar, because we use centralized, we implement centralized monitoring of GMP requirements. We have worldwide products safety and quality, worldwide pharmacovigilance and reporting hierarchy, comprehensive internal and external audits management for continuous improvement on quality, continuous training for all employees on latest compliance and technology. So with all this mechanism and efforts, we ensure that our products are best in class and deliver best quality to the patients. So what is our mission? Our mission is that we are dedicated to life in all its dimensions. Our word is shaped by a passion for innovation, commitment to partners, and concerns for people in an effort to create healthier communities globally. And what is our vision for Myanmar? Our vision for Myanmar is to become a leading healthcare provider of high quality medicines at an affordable prices to our Myanmar population. So the Alidec facility, which has been inaugurated in 2018, is now ready to deliver world-class quality medicines for health of Myanmar, and fully functional production units, well-equipped, trained, and committed staff is ready to serve Myanmar. So, like I said, I would like to summarize what are the benefits to Myanmar: bridging gap in terms of supply and uncertainties around the availability of healthcare products in country. That's what the Zydus Myanmar has been working on, and as a major initiative in terms of Alidec being now available in Myanmar. Employment in the skill, employment generation and technical education to the local people, development of ancillary industry. Once the facility is running and operational, it is helping develop the ancillary industry, which is like the plant of our Alidec, like the size of our plant would require the cartons to be printed for the packaging, would require aluminum foils to be made, which would require the raw materials to be available. So all these ancillary industries are also seeing certain requirement within the market, and this is also helping the ancillary industries to get some growth on it, and preserving foreign exchange and also growing foreign currency reserves, because we intend in future to export medicines from our Alidec, which will result in foreign currency coming to Myanmar instead of going away from Myanmar. What more, we have recently introduced Zydus, like Myanmar's first patient support program, one of its kind patient support program, which is called Zycare. So Zycare is a mobile application to support the medical fraternity and patients who are requiring long-term use of Zydus or Alidec medicines for their chronic disease by easing the cost of treatment. We will share about Zycare in detail in some other session sometime, but I would like to share with you that Zydus is working in all dimensions, be it the production of high quality medicines, be it
enabling the access of these high quality medicines to the patients, be it improving the knowledge base of the pharmacists, be it improving the knowledge base of the doctors. On all the fronts, we are trying to work in order to improve the healthcare structure in Myanmar. So with that, I would like to request my colleague Tintin to take you through a couple of products, which are very unique in their own way. Over to Tintin. Okay, Shesh. Hello, Minglaba. Payama, Changong can be joined with a Jesu Miaitama, Diga Rosita, a Diga focus brand lady, Tuja, other challenge, no? Lady to Chile, Changanele, you vision Biakun Yuba. Saidama solution or the Olista goes, I train them in it, twin her, says only jog every one, no? A Diga Luria, a while on a way chara, allow bad, do allow bed, or the Baga Luria, the education of not the patient, the customer. I medicate again, a while on Jena, at the end, Joanna Laudati, now said the Sojo Yoga, if you say 9 years ago, go be about the channel long to it, see Jonah Yoga, the while on Jena, the short channel, the now said the Sojo, Tata was in 9 years, a chat the Shiva, the Tajamolos, I train a year, Jagga, the Digadi, wake up, be paying more labo trouble, not do a BMI, we all put a healthy BMI out. Wake Javioma, now said the yoga is some pilana, Givioma, as I train go, the patient elected Yasage. General side train solution, do the Adiga, I see your train fast safely so do a slogan, dime, Peter Sojo machine, London down 9, BMI 27, and Isabia, Uma, to the BMI not 27, she had a Remetuma, Tuero, she needed, the Sijo, she needed, below she Gunalo, there, see Pondia, dyslipidemia, Lushige, she, BMI 27, and Isabia, without the mare, hello, Moveduma, other comorbidity machine would have been BMI not those and Isashi needs so not what they java, wait chat the mare. Cycling or down as and they don't tell about an to clinically significant there, the research study the Shibare, and there's on the set about and there's on Nava and Nascent about Tijana Mare, to Dilo Balofis Biolomia, to my generation, below she do a DNA, a sort of lifestyle, Muji Viroma, and there's on a Miazon Nascent about Tijana in the study the Shibare. Piloshin, wait just a 9 being BMI, Chaula Drema, healthy BMI, great Wobian, Yashi Namare. The master is I train up the weight just in Nina Tabu, Bari, correct low bills and blood pressure, Tola Drema, systolic or diastolic or poye, come on a healthy blood pressure, see on correct low benign the low, lipid solution, let go to come on a HDL test in 9, LDN, the triglyceride, do the cholesterol, just in 9. Casijo the Marima, HbA1c level will have Gambito commons. Taro Digabo, no other only study nation be Piataraba, market and machine, other only study go, Taro capsulated point Gila solution, Lam look or a jack hair formation lay penny out to Yavale, Sidrema all alone, Madriava, Uda, Pablo Leson, do only stay in nature go, temperature 40 degrees Celsius. The Anamashi and white charity so you be Madilo, care labor, not love foundation kissing and a dredger, Tilomio Doya, that downside train her, DF now, patient mode, MUBS local, multi unit balance system, or don't you have to the dredger, side train my body, say lady, ingredients lady, to your long one love foundation mapibaru. Next, yes. Tajamolo, the do a technology down learn foundation mapu, Mapita down General SEO, 100%, not the Avono and the Avolo, Urema, a combiome, carry on my do the distribution Magamonari, Mapis, light based Dana and Tajamu, Asama Bare, Assyria, Kanagore, Mayaudo, Logene, the weight loss outgango, account on Yashina, and say the Kuchabare. As I drink out a Digaguna Biogulona, BMI or Jazz, Biguna do a now said yoga is such a line and the Tari short have been in it. PCNS for Dwabi or Dayadam Hopen, the Umare, Sasana Chama, so you were a CD, Kanagore, or Maya, Darby, after the Drajan, CNS complication in Lowa Mashiva, which are being blood pressure, blood glucose level, and liberty, BMB Roma, corrupt and low benign, Dajamulo, which are at the go louder and in a Sacha Lechaton Royavale, Asama Bare, a CU Dara to the Asane and Nisa so, Sangami and Nai were Drema Taupo Luva, Goa, the new donor sign, don't inside a dread of Hulu, Nana sign, a Jane Taupo Lua Parish. Diaro Generosi Machine Bono, the Kohai cholesterol the Viloma, the Atika state initiative, the Smiley Capsule, Ye Baresi, the Kua Rosuba Stadium, 5 Jan 20 in Yavare, Saruban Nemene.
ဒီ site ကနေပြောပါတယ်အဓိကသူ့ရဲ့အားသာချက်ကတော့เนาะ Rosuva stating ကဘယ်ဒီမှာသုံးတာလဲဘာတွေကောင်းတာလဲကတော့ pharmacist တွေကဒီကျွန်တော်ထပ်ပို့ပြီးတော့လည်းသိကြမှာပါဒီ patient care တွေမှာအဓိကပြောချင်တာကတော့ Zyroba ရဲ့ကွာခြားချက်က DC technology လို့ခေါ်တဲ့ direct compression technology ကိုအသုံးပြုထားတဲ့အပြင် super disintegrate cross body တုံးကိုအသုံးပြုထားတာဖြစ်ပါတယ် manufacturing plant ကလည်း USFDA ကအတိအမှတ်ပြုထားတဲ့စက်ရုံကထုတ်ထားတာဖြစ်ပါတယ် direct compression technology ဆိုတာလည်းအားလုံးလည်းသိပြီးသားပါเนาะအဓိကတော့ API နဲ့ degradation ဖြစ်တဲ့နှုန်းကိုရောကြစေတယ် impurity တွေဖြစ်တဲ့နှုန်းကိုလည်း short ချပေးနိုင်တယ်ပြီးရင် API တွေရဲ့ availability ကိုအကောင်းဆုံးရရှိနိုင်ပြီးတော့ stability ကောင်းတယ် safety လည်းပုံမကောင်းပုံပါတယ်ဒါတော့ဒီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အခုဒီနောက်ဆုံးကြုံတွေ့နေရတဲ့ဒီ2018ကနေစပြီးတော့မှဒီARB တွေကိုပြန်ပြီး recall လုပ်တယ်ပေါ့နော်စာတန်တွေတော်တော်များများမှာ low စာတန်တွေ vel စာတန်တွေ IV စာတန်တွေအဲ့ဒီ recall ပြန်လုပ်တဲ့ဒီ case က2018ကနေစပြီးစခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်သူ့မှာပါတယ် nitrodimethylamine လို့ခေါ်တယ်နော် nitrosamine လို့လည်းအလွယ်ခေါ်တဲ့ဒီ cancer ဖြစ်စေနိုင်တယ်လို့ယူဆတဲ့ agent တစ်ခုပါဝင်တဲ့အတွက်ကြောင့် raw တွေမှာပါဝင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပထမဆုံး recall ပြန်ခေါ်ခံရတဲ့ company တွေပေါ့နော် Tiva, Sivan, Sandoz တဲ့ဒီခုနကတော့ဒီ product လို့တချို့ company တွေဆိုရင်မြန်မာပြည်မှာမရှိဘူးပေါ့နော် Sandoz ဆိုပါလို့တော့မြန်မာပြည်မှာရှိတယ်အဲ့တော့အဓိကသူ့ရဲ့ဒီ recall ပြန်ခေါ်ရတဲ့ပြဿနာကတော့သူ့မှာပါတဲ့ raw ထဲမှာဒီစာတန်ထုတ်တဲ့ raw တွေထဲမှာသူတို့က anti nitrosamine ရဲ့ပါဝင်တဲ့အချိုးအစားနှုန်းကသူတို့ USFDA နဲ့ဒီတခြားဒီ raw တွေသတ်မှတ်ထားတဲ့အချိုးအစားထက်ပိုများတယ်လို့ယူဆတဲ့အတွက်ကြောင့် recall ပြန်ခေါ်ကြတာပေါ့နော်အဓိကဒါကြောင့်မလို့လူတွေကအခုဒီ current situation မှာမေးကြတယ်ပေါ့ Zyte ရဲ့ losa ကရော safe ဖြစ်ရလားကျွန်တော်တို့ long term တောက်နေတာဆိုပြီးကျွန်တော်တို့ချိန်လုံး Zyte ကိုဒီမေးခွန်းတွေမေးလာတယ်ပေါ့အဲ့တော့ losa ကကျွန်တော်တို့ Zyte ရဲ့ losa ကနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ယုံကြည်စိတ်ချပြီးဆက်ပြီးသုံးလို့ရပါတယ်တောက်လို့လည်းရပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်အဓိက losa ကမှာပါဝင်တဲ့ API ပေါ့နော်ဒီ raw material ကဒီ nitrodimethylamine လို့ခေါ်တဲ့ nitrosamine impurity စမ်းသပ်ထားတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့safe ဖြစ်ပါတယ်ပြန်ပြီး recall လုပ်စရာမလိုပါဘူးဆိုတာ USFDA နဲ့ဒီ EDQM လို့ခေါ်တဲ့ဒီ European Directorate of Quality of Medicine ဆိုတဲ့ဒီအဖွဲ့အစည်းရဲ့ထောက်ခံထားတဲ့ CEP ဆိုတဲ့ certificate ကအခုထိ valid ဖြစ်နေတော့မှာသူက9နှစ်တခါသူ့ရဲ့ raw တွေကိုပြန်တင်ရတယ်ပေါ့နော်ဒီ EDQM အဖွဲ့ကိုတင်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ကလက်ခံတယ် valid ဖြစ်တယ်ပြန်ပြီး recall လုပ်စရာမလိုဘူးဆိုတာသူတို့ website မှာတစ်ချိန်လုံး update လုပ်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာဝင်ကြည့်လို့ရပါတယ်ဒီ link ကနေဝင်ကြည့်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Zyte Elite ရဲ့ဒီ losa ကသုံးထားတဲ့ raw ဒီ valid ဖြစ်တယ်လုံးဝဒီလိုမျိုး impurity ကစိတ်ပူစရာရှိတဲ့အချိုးအစားတွေမှာမပါဘူး cancer ဖြစ်စေနိုင်တဲ့ impurity မပါဘူးဆိုတော့ certificate ကိုဒီ link မှာဝင်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီ ARB နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင် losa ဒီ antihypertensive မှာ losa ကာကိုစိတ်ချပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်သူဒီဟိုးပထမအဦးဆုံးကတည်းကနေစပေါ်တဲ့ antihypertensive ဖြစ်ပြီးအခုချိန်ထိလည်း vital organs တွေဖြစ်တဲ့နှလုံးအုံနောက်နဲ့ကြောက်ကပ်တွေကိုမထိခိုက်စေဘဲနဲ့ဘေးထွက်ဆိုးကျိုးမရှိပဲစိတ်ချပြီးတော့သုံးလို့ရပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ losa ကတော့အဓိကပေါ့နော်သူကဒီ hypertension စဖြစ်နေပြီလို့သိတဲ့ဒီ new patient တွေပေါ့နော် newly diagnosed patient တွေကိုပေးလို့ရတယ်ပြီးရင်အဓိကသူကကြောက်ကပ်ကိုဒီ protect လုပ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် hypertension နဲ့ diabetes စီးတိုသမားတွဲနေတဲ့သွေးတိုသမားတွေမှာစိတ်ချလက်ချပေးလို့ရတယ်ပြီးရင် chronic kidney disease သမားတွေမှာသွေးတိုးဖြစ်နေ antihypertensive ကို losa ကိုပေးလို့ရတယ်ပြီးရင်သူ့မှာ stroke ဖြစ်ဘူးတဲ့ history တွေရှိလို့ရှိရင်သူဒီ cerebral protection ကောင်းမွန်တဲ့အတွက်ကြောင့် losa ကိုစိတ်ချပြီးတော့ပေးလို့ရပါတယ်ဒါကြောင့်ကိုယ့်ရဲ့ customer တွေ patient တွေထဲမှာ losa ဆက်ပြီးတောက်နေတဲ့ patient တွေပါခဲ့လို့ရှိရင်စိတ်ချလက်ချတောက်လို့ရပါတယ်လိုအပ်တဲ့ document တွေကိုသိချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီ site ကနေပြီးတော့မှဒီ individually mail လည်းပို့ပေးလို့ရပါတယ် certificate တွေ valid ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးတွေဟုတ်ကဲ့အခုဒီ Masco နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော် Masco ကိုဆက်ပြီးတာဝန်ယူထားတဲ့ဒီ product manager မဲဤသူခိုင်ကိုဆက်ပြီးတော့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ညီမကတော့ဒီနေ့ Masco 80နဲ့ပတ်သက်တယ်ပေါ့နော်ဒီ technology လေးအကြောင်းလေးမိတ်ဆက်ပေးချင်ပါတယ် Masco 80ကတော့အားလုံးသိပြီးသားပေါ့နော် metoprolol system နဲ့ extended release tablet ပဲဖြစ်ပါတယ်သူ့ကိုတော့ multi unit pellet system လို့ခေါ်တဲ့ MUPS technology နဲ့လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ပေါ့နော်သူ့ကိုပေါ့နော်ဒီ prolong ဒီ Masco 80ကိုပေးယူနေတယ်သူက prolong delivery ဖြစ်ပြီးတော့ life ကိုလုံးဝတစ်နေ့လုံးထိထိထားပေးနိုင်ပါတယ် blood pressure control ကိုပေါ့နော်
ဒါကကြတော့ mitoprolol MUPS technology မှာဆိုရင်ဒီဟာလေးကတော့ညီမတို့ရဲ့ Mesco ရဲ့ဒီ tablet ပေါ့နော်အဲ့အထဲလေးမှာဆိုတော့ဒီဟာလေးတွေဒီ pallet ပေါ့အဲ့ pallet တွေအကုန်လုံးပေါင်းပြီးတော့မှ tablet နဲ့လုပ်ထားတာပါအားကြောင့် pallet တစ်ခုချင်းစီဒီ separate delivery unit အနေနဲ့လုပ်ပြီးတဲ့အခါကျမှဆေးကိုတစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ RT တွေကိုပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ် yes ဒီမှာဆိုရင်တော့ညီမတို့ဒီ multi unit pallet system ဖြစ်တဲ့ဒီပေါ့နော် Mesco မှာဆိုရင်တော့ဒီ tablet တစ်ခုချင်းစီမှာ pallet လေးနဲ့ပေါင်းထားတယ်ဒီမှာဆိုတော့ဒါ pallet တစ်ခုချင်းစီရဲ့ layer 3ခုရှိရပေါ့နော်အပြင်ဘက်ဆုံး layer ကတော့ functional coating လို့ခေါ်တယ်သူက polymer membrane နဲ့လုပ်ထားတယ်ဒီ base granule ပေါ်မှာဆိုတော့ကိုရီဒီပေါ့နော် mitoprolol ကို spray coat တက်လုပ်ထားတယ် Draco ကကြတော့ဒီ control manner တစ်ခုမှာဆိုတော့သူရဲ့ active ingredient ကို track စီဖို့အတွက်လုပ်ထားပါတယ်အားကြောင့် layer 3ခုနဲ့လုပ်ထားပါတယ်ရှင်mitoprolol ကဆိုရင်ဒါလေးကကြတော့ဒီ okay ဒီမှာဆိုတော့ဒီ pallet တစ်ခုချင်းစီကိုလုပ်ထားတဲ့ process လေးရဲ့ဒီ pallet တွေအကုန်လုံးပေါင်းပြီးတော့မှ tablet အနေနဲ့လုပ်ထားတဲ့ဟာလေးကိုဒီ process အဆင့်ဆင့်လေးကိုပြထားတာဖြစ်ပါတယ်အခုပေါ့နော်ညီမတို့ဒီ Mesco 80ကိုတောက်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဆေးတောက်ပြီးဆိုတာနဲ့ဒီဆေး tablet လေးတွေဒီ pallet အနေနဲ့ပြုတ်ကွဲသွားမယ် pallet လေးတွေဒီသူဒီအစာအိမ်နဲ့ပေါ့နော် GI tract တက်ရောက်တဲ့ခါကျမှဒါလေးအဲ့ pallet လေးကဒီ polymer membrane ကိုဖြည့်ပြီးရဲ့ခါကျရင် GI fluid တွေကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပေါ့နော်ဝင်လာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဒီ polymer membrane ကနေအပြင်ဘက်ဆုံး layer ကနေပြီးတော့ GI fluid တွေဝင်လာမယ်ဝင်လာတဲ့အခါကျရင်ညီမတို့ဒီပေါ်မှာပေါ့နော် mitoprolol လေးတွေကို spray coat တက်လုပ်ထားတယ်အဲ့ခါကျ GI fluid တွေနဲ့ရောပြီးတဲ့အခါကျရင်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုရင် mitoprolol solution လေးတွေဖြစ်သွားတယ် mitoprolol solution လေးတွေကိုတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပေါ့နော်ဒီ polymer membrane ကတစ်ဆင့်သူကစိမ့်ထွက်တယ် diffuse လုပ်တယ် diffuse လုပ်တဲ့အခါကျရင်ဒီ polymer membrane လေးတွေဒီ process တစ်လျှောက်လုံးမှာလုံးဝ remain intact ပေါ့နော်မပြတ်မစီးပဲနဲ့ရှိနေမယ်ပြီးတဲ့အခါကျရင်ညီမတို့ဒီ mitoprolol solution ရဲ့ပျော်ဝင်နိုင်တဲ့ process ကိုလည်းနှီးအောင်ဆိုပြီးတော့ညီမတို့ mitoprolol succinate sauce ကိုသုံးထားတယ်ရိုးရိုး immediate release မှာဆိုတော့ solubility ပုံမြန်နဲ့ပေါ့နော် tartrate ကိုသုံးထားတယ်ဒီမှာဆိုတော့ mitoprolol succinate sauce ကိုသုံးပြထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတဖြည်းဖြည်းနဲ့ dissolving process ကနိမ့်လေးနဲ့အာနိသင်ကိုသူကတစ်နေ့လုံးထိန်းထားပေးမှာဖြစ်ပါတယ် yes mitoprolol ကဆိုရင်တော့ပေါ့နော်ဒီ original ပေါ့ဒီ bio equivalent လေးလောက်ထားရပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့သူ့ရဲ့ဒီ mitoprolol ရဲ့ rate of absorption extent of absorption တွေဒီ toprol လို့ခေါ်တဲ့ဒီပေါ့နော်သူ innovator brand နဲ့သူဒီတူညီတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ Mesco 80ဒီ innovator brand ကဲတော့ bio equivalent ထပ်တူညီတယ်ဆိုတာကိုဒီပေါ့နော်ဒီ study လေးကဒီ graph လေးကရှင်းပြထားတာပါဒါကတော့ဒီဒါလေးနောက်တစ်ခုอ่ะပေါ့နော်ဒါကကြတော့ဒီ USFDA website ရဲ့ပေါ့နော်ဒီ screen ဒီဟာလေးက screenshot လေးဘာလဲဆိုတော့ဒါ Zydex ရဲ့ဒီပေါ့နော် mitoprolol succinate extended release tablet ဒီ United States FDA ရဲ့ပေါ့နော်သူရဲ့ဒီ inspected ပေါ့နော် facility နဲ့ထုတ်လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ Mesco 80ဒီဟိုသူကပေါ့နော် quality product ဖြစ်တယ် high quality product ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုဒါ USFDA ရဲ့ website မှာဖော်ပြထားပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ Mesco 80ကိုပေါ့နော် quality ကိုလည်းစိတ်ချစွာနဲ့သုံးလို့ရပါတယ်ရှင်Mesco 80ကိုညီမတို့အားလုံးကလည်း pharmacist တွေအကုန်လုံးလည်းသိကြပါတယ် hypertension, angina, heart failure, arrhythmia, post MI အစရှိတဲ့ case တွေမှာဆိုရင်ဒီ mitoprolol ကိုသုံးကြပါတယ် Mesco 80ကဆိုရင်တော့ mitoprolol extended release tablet ညီမတို့စီမှာ25နဲ့50ဆိုပြီးတော့နှစ်ခုရှိပါတယ် Mesco 80ကိုတောက်မယ်ဆိုရင် patient ကဒီသူ့ရဲ့ perfect score ကိုရရှိနိုင်မှာဖြစ်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ mesh technology ကိုသုံးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ပါဒါတွေကကြတော့ဒီပေါ့နော်ဒီ Mesco 80တောက်လိုက်မယ်ဆိုရင် BP control ကို20ကနေ9နဲ့10ကနေ24နာရီထိသူဒီထိန်းထားပေးရပြီးတဲ့အခါကျရင်10ပတ်မြောက်ပေါ့နော်ဆေးတောက်ပြီး10ပတ်မြောက်တဲ့ခါကျရင် systolic BP reduction ကိုတော့14 mm of mercury ထိပေါ့နော်ဒီ14 unit လောက်ထိသူဒီရောကြစီနိုင်တယ်ပြီးတဲ့အခါကျရင် heart failure နဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့ mortality rate ကိုလည်း 34% ထိ heart failure ဆိုးရွားပြီးတော့ဆုံးရှုံးအသက်ဆုံးရှုံးနိုင်တဲ့ပေါ့နော် risk ကိုလည်း 49% ထိ new onset atrial fibrillation ကိုလည်း 48% ထိသူဒီရောကြစီနိုင်တယ်ဒါအပြင် side effect လည်းနေပါတယ်ဟိုပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးextended release ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ zero dose damping ကလည်းမရှိဘူး Mesco 80ရဲ့ထူးခြားချက်ကတော့လေဟိုအရှိမscore tablet ပေါ့နော်အလဲမှာအချမ်းလေးပါတယ်ချမ်းလေးပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဆေးကိုမလုပ်လို့ရလဲဆိုရင် dose titration လုပ်လို့ရပါတယ်ဆေးကိုပေါ့နော်လင်းစင်ကြီးဟိုကိုလိုချင်တဲ့အတိုင်း accurate dose ကိုရအောင်လုပ်လို့ရပါတယ်Mesco 80ရဲ့ dose ကတော့ပေါ့နော်တနေ့ကို OD တစ်ချိန်ပါပဲရှင် yes
Thank you, Itu. Yes. So briefly, I would like to share the range of our products in the space of cardiometabolic therapy like Amlodec, Metscorexel, Telcard, Atorva, Myglip, which is Myanmar's own gliptin, linagliptin 5 milligram tablets, Zyrova, Losakar, Noclode, Zytrim, Dixensexar. And these products have been available in Myanmar for over years now, except that Myglip has recently been launched in this year. So they have the trust, and the quality has been trusted by the doctors over the years. And these are some of our products in the ortho, rheumato, and pain segment, such as Nicoxia, Zurich, Tendovit, Zicel, Tramazec, and of course Zyq, which is quite a renowned brand in Myanmar. And these are some of our brands in the space of gastro and hepatotherapy, that is like Tinov, Ocid, Happy, Arlock, and also in respiratory segment like Forair, Formonite, Derihalide, Derifilin, Retard, and our brands in the antibiotic space, that is Hypenclav, Forenza CV, Linzol, and in the neuro segment like Citico, Migo, which is the first zolmitriptan in Myanmar to relieve migraine in patients, and Zigo, which is beta-histine dihydrochloride, helps arrest dizziness and restores balance, and other products in the general medicine such as Valavir, Penegra, EC2, Zyrob, Zyperon, Eurovit, and Colstim. And with that, thank you so much for being with us throughout this presentation. Now it's time to move on to the question answer session. And for that, I will stop sharing and would request both the speakers, Manyensu Mong and Dr. Hardik, to please switch on your cameras. And I would request Tintin to please read out the questions that we have received from the participants so that we can address those questions one by one. Yes, yes. We have a couple of questions getting from the previously. So if anyone would like to ask in this live webinar, also you can put in the chat box, and then we can mention the speaker for the answer. So let me read the first question. The first question is like the medication. Please explain more about the recent Swiss cheese model of system accidents. So I thought this might go to the Dr. Hardik. Is it okay to answer? Yeah, thank you. Thank you for that question. And I think the Swiss cheese model is very important for ensuring that there are no errors at workplace. Now, Swiss cheese model is a principle which can be applied to any industry, be it the pharmacies, be it the airlines, be it the manufacturing plants, etc. So the basic principle of Swiss cheese model is that the structure of Swiss cheese. It is basically there are several holes in the cheese. So the Swiss cheese is not plain. There are holes, and this hole represents an opportunity for error. Okay, so whenever the process you are following undergoes this hole, there is an error. Okay, so there is a error of omission or an error of commission. But typically an error will be corrected if somebody else makes that check. So somebody else making a check is like a second layer of Swiss cheese, and the second layer of Swiss cheese also has some holes, and those holes are different from the first layer. But if the second hole is also not addressed, that means the second person who is responsible for that also makes an error, then the error passes through that hole also. Similarly, there are 3 or 4 layers. For example, in a typical way we dispense, usually it starts with the doctor identifying or diagnosing the patient and making a prescription. So if the doctor made a wrong prescription, that is a first hole, and the error passed through that. The second hole came when the patient had some condition which he did not disclose to the patient, or some medication they were taking but they did not disclose to the doctor, so the doctor was not aware, so the patient made the error to pass through the second hole. The third error comes when the pharmacist who is looking at the prescription is not able to judge whether the multiple drugs in this prescription will interact or not, or because the pharmacist is so busy that he does not have
have time to review the prescription or reconcile the medication and just dispenses that without multiple checks. So that now this error has passed through all the holes. Okay, so if at one point, if this hole was plugged, if the doctor prescribed the right medication, or if the patient disclosed to the doctor that I have the condition because of which I cannot take, because of which the doctor can judge that they cannot take so and so drug, or if the pharmacist checked if there is a drug interaction in this prescription, in that case the error will never pass. So this is a very unique model which was proposed by James Reason in the year 1981, and it has been applied significantly to other areas. And I think the pharmacy, the faculty of pharmaceutical medicine and the WHO both have recognized the Swiss cheese model as an important model to ensure safety in pharmacist services also, right? So I hope that answers the question. Thanks, Dr. Hadid, for the fully for your answers. So the second question might turn to the Ms. Nhai Sumang is asking like how they can reduce the conflicts or ego between the different professional in working fields based your experience. ပထမဆုံးပြောမယ်ဆိုတာတကယ်လက်တွေ့ဆန်တဲ့မေးခွန်းပေါ့နော်။ဘာလို့ကျွန်တော်တို့စိတ်ရုံမှာလုပ်လဲဒါတွေကအမြဲတွေ့နေရတဲ့ဟာပေါ့နော်။ဒီစိတ်ရုံဆိုလဲကျွန်တော်အတွေ့အကြုံနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်နှစ်ခုပြောင်းလုပ်ဖူးတယ်ပေါ့နော်။ကျွန်တော်နာမည်တော့မပြောတော့ပါဘူး။ဒီပထမလုပ်ဖူးတဲ့စိတ်ရုံနဲ့ဒုတိယလုပ်ဖူးတဲ့စိတ်ရုံနှစ်ခုရှင်းမယ်ဆိုရင်ဒီဒုတိယစိတ်ရုံကအဲ့လို professional တွေကြားမှာ conflict ဖြစ်တာရှားတယ်ပေါ့နော်။မရှိဘူးအလား။ဘာလို့ဆိုရင်ပထမစိတ်ကတော့တော်တော်လေးရှိရပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီနေ့အဲ့အကြတော့ကျွန်တော်တို့စီမှာဟိုလိုမျိုးဘယ်လိုပြောမလဲ civilization အရင်မဖြစ်သေးတဲ့ပါတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုပြောမလဲ civilization မဖြစ်သေးဆိုတာဘယ်လိုအပြုတ်တော့ပေါ့နော်တော်ရန်အပြုတ်တော့ဆက်ဆံတာမျိုးတွေဆက်ဆံဖို့တိတ်ပြီးတော့ဟိုမဖြစ်သေးဘူးပေါ့နော်မဖြစ်တော့နောက်တစ်ခါကျဒီစေယုံ admin ဘိုင်းနဲ့လည်းဆိုင်မယ်ထင်တယ်ဘာလို့ဒီစေယုံဒီအဓိကတော့ဒီ management လုပ်တဲ့လူတွေကဒီ department တွေအကုန်လုံးပေါ့နော်ပြောမယ်ဆို pharmacy nurse နောက်ထပ် doctor ပေါ့နော်အကုန်လုံးကိုဒီဟို bias မရှိဘူးပေါ့နော် bias မရှိဘဲနဲ့ကောင်း manage control လုပ်ထားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါအဆင်ပြေရပေါ့နော်ကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုရင်ပြီးတော့ကောင်းတာကဟိုသူဒါတော့ဒီ admin အပိုင်းကပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဆိုရင်တော့တတ်နိုင်ရင်တော့ ego မထားရပဲကောင်းပါရဲ့ပေါ့နော်ဟို तू က nurse သူကဆရာဝန်ကျွန်တော်က pharmacist ပြီးတော့သူကတော့ pharmacy technician ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေမတတ်မှတ်ထားပဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအကုန်အလုပ်ကိုအတူတူလုပ်နေရပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသဘောထားနိုင်တော့အကောင်းဆုံးပေါ့နော်ဘာလို့ကျွန်တော်အတွေ့အကြုံရပြောမယ်ဆိုရင်ဒီအကုန်လုံးကဒါသူ့ဟာနဲ့တူဟိုဟာတမှုရှိရပေါ့နော်ဘာလို့ကျွန်တော်တို့ pharmacist တွေလည်း pharmacy technician တွေကျွန်တော်တို့အလုပ်ဝင်မကူရင်အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပဲဒါတော့ကျွန်တော်အမြင်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့ conflict တွေမဖြစ်အောင်ဒါတော့ကိုယ့်အဖွဲ့အစည်းအချင်းချင်းထဲမှာအချင်းချင်းပေါ့နော် conflict မဖြစ်အောင်ဆိုရင်ဒီ role ကိုတတ်မှတ်ထားလိုက်ပေါ့နော် senior ဆိုဒီလို့ junior ဆိုဒီလို့ supervisor ဆိုဒီလို့ကိုယ့်တာဝန်နဲ့ကိုတတ်မှတ်ထားလိုက်တော့ဒါ conflict ဖြစ်စရာတိတ်မရှိဘူးပေါ့နော်ဟုတ်အဲ့လိုမြင်ပါတယ်ဟုတ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Okay, the next question the previous also differences between adverse drug reaction, adverse drug events, and the medication error. And then from the participant example also, please explain more about adverse drug reaction and adverse drug event with some examples. So these are nearly the same questions. So I would like to invite Dr. Hadid to explain this question. Right. So thanks again for the question, Tuzarmo. The terminologies are very related and it is important to clarify. So when we use the terms adverse drug event, it is the acronym for that is ADE. It's a broad term which includes adverse drug reaction and medication error. Okay, so let me explain this by giving you an example of insulin.
So for example, many patients who take insulin get hypoglycemia. And in this case, hypoglycemia is an adverse event. So you can call a medication error as an adverse drug event. You can call an adverse drug reaction also as an adverse drug event. But in which case would this be an adverse drug reaction, or in which case would this be a medication error? So for example, the patient who was having diabetes, and despite taking multiple drugs for diabetes, they were not able to achieve the target blood glucose. So the doctor decided to prescribe low dose insulin, basal insulin to that patient. And when the patient took that medication for the first time, maybe 10 units at night, that was what the prescription was given, got hypoglycemia. Okay, so this is an example of an adverse drug reaction, because here the doctor has given the lowest insulin which was required. So this is not avoidable, because you need to achieve the target blood glucose, and for that the next step in therapy was insulin. But despite taking in the lowest possible dose which the doctor has prescribed, that patient got hypoglycemia. Okay, so this is an adverse drug event, which is a broad term. Now another scenario would be the doctor prescribed 10 units of basal insulin, 30 units. Okay, so the patient made an error of commission. That means the patient, instead of maybe the patient was not explained properly by the nurse, or the patient was not explained properly by the pharmacist of the right dose, and accidentally they took and then the patient it is an example of a medication error. So while in the first case the patient took the right dose, the right patient took the right dose, despite that they got an adverse reaction, so you call it as adverse drug reaction. But in the second scenario, the patient took a high dose, because of which they got an adverse event, that is known as a medication error. And both these are together you can classify under adverse drug event. Thank you. Thank you, Dr. Hadix. This question is done to the Ning Su. She asking like in here that we pharmacists has like weekend to get like some update training or some updates like the guideline knowledge like this. So please, can you explain the importance of situational training in working fields? ကျွန်တော်တို့စီမှာဒီ guideline တွေဒါမှမဟုတ်ဒီပေါ့ update ဖြစ်ဖို့အတွက်ဒီအလုပ်ခွင်မှာ situational training ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲအဲ့တိုင်းမေးချင်တာလားမသိဘူးဟုတ်မယ်ဟုတ်သူတို့စီ training ရတာတွေနည်းတယ်ပေါ့နော် training ရလို့အဲ့လိုမျိုး update ဖြစ်တဲ့အခုလိုမျိုးဒီဆရာဝန်တွေ CME တွေလုပ်ဖြစ်ပေမဲ့ CPD တွေကြတော့နည်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့အတွက်ကြောင့် situational training လေးတစ်ချက်လောက်ရှင်းပြပေးပါလေအရေးပါဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ပြောမယ်ဆိုတော့ situational training ကြကျွန်တော် case base ပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုဒါ attend လဲပါတယ်ပေါ့နော်ဟိုမင်းသားမင်းသမီးလို့ဟန်ဆောင်ရတာမျိုးလဲပါတယ်ပေါ့နော်ဥပမာကျွန်တော်တို့ဟိုမိသက်သမားတွေဆိုရင်တို့လို situational training လုပ်တယ်ပေါ့နော်သူမီးလောင်နေအချိန်မီမိသက်နိုင်ဖို့တို့အဲ့မှာတကယ်မီးလောင်နေရလို့စိတ်ထားနေသဘောထားပြီးတော့အမှ9 second အတွင်းကိုဘာတွေပြရမယ် ပိုက်တွေစစ်မယ်အဲ့လိုအများနဲ့ training လုပ်တယ်ပြောမယ်ဆို military ပေါ့နော်အဲ့လိုဒါတို့လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီ module ထပ်မှာပြောထားကြတို့ကဒီsimulation ကနေပြောထားရပေါ့နော်ပြောလို့ simulation ကကျွန်တော်တို့တကယ်အဖြစ်ပြတ်တစ်ခု virtual ပေါ့နော်မဟုတ်တဲ့ဟာတကယ်အဟုတ်လို့ဖန်တီးလိုက်တာဘယ်လိုလဲဆိုလေယာဉ်မောင်းတင်တဲ့လူပေါ့နော် pilot တွေဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကားမောင်းတင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုအပေါ်အရှိမ screen ပေးထားတယ်အဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တကယ်မောင်းနေရဆိုပြီးစပြီးမောင်းနေပေါ့နော်အဲ့လိုပုံစံမျိုးကျွန်တော်တို့ကလည်းဒီမှာ case တစ်ခုကိုဖန်တီးလိုက်တယ်ပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါကျွန်တော်တွေ့ကြုံပေါ့နော်ဒါကြအကြောင်းမှာကျွန်တော်ရခဲ့တဲ့တွေ့ကြုံပေါ့နော်
ကျောင်းမှာသူကကလေး9ယောက်ကိုလူနာတစ်ယောက်နဲ့တွေ့ခိုင်းတယ်အဲ့လူနာကြကျွန်တော်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကျောင်းသား master ကျောင်းသားဆိုသူတို့ supervise လုပ်မယ်ကျွန်တော်ဖြစ်တဲ့ယောဂါကိုကျွန်တော်သိရဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မသိဟန်ဆောင်ထားတယ်ဟန်ဆောင်ထားပြီးတော့သူတို့ကိုကျွန်တော် one shot တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အန်နဲ့ one shot တယ်အချားရှိတယ်one shot ပြောက်စိလို့ချင်တယ်ဆိုပြီးသူတို့တခုံးမဲ့ပြောလိုက်တယ်အဲ့မှာသူတို့ကအကုန်မေးတယ်နာမည်ဘယ်လောက်လဲအသက်ဘယ်လောက်လဲ weight ဘယ်လောက်လဲဘယ်တော့ကစပြီးတော့ short ရလဲဘယ်နဲ့ချိန် short ရလဲဟလာဘာလေးလုတ်သေးလဲဘာစားသေးလဲအဲ့လိုအကုန်မေး maybe တို့ကနေတို့ diagnosis လုပ်ပြီးဆေးပေးရဘလို့တောက်ဆိုပြီးတော့လုံးဝတကယ်အတီးပေါ့နော် serious တကယ်ဆေးရုံမှာလူနာကို counseling လုပ်ထားတဲ့အတိုင်းသူတို့ကပြောတယ်ပေါ့နော်တကယ်အလေးနက်ထားတယ်ဘာလို့ဆိုတော့သူတို့ရဲ့အပြုအမူသူတို့ behavior သူတို့မေးရမေးဖို့နေကိုကျွန်တော်ကဘေးမှာအမှတ်ပေးရရှိထားတယ်အဲ့မှာ history ယူမယ်ဆို patient identification အရင်လုပ်တယ်ပေါ့နော် pay drug history ယူရယ်အဲ့လိုအဆင့်လိုက်သွားသလားဆိုတာကြည့်ရယ်အဲ့ပေါ်မူတည်ပြီးတော့အမှတ်ပေးရယ်ပေါ့နော်ပြောမလို့ဒါ situational training ရဲ့တဘောပေါ့နော်အဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာလုပ်လို့မရဘူးလားဆိုဒါတွေလည်းတကယ်လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နံပါတ်1ကကျောင်းမှာလုပ်လို့ရတယ်နံပါတ်2ကဒီစိတ်ရုံမှာအခုမှအလုပ်ဝင်လာခါစအလုပ်တင်လေးရှိမယ်ပေါ့နော် junior လေးတွေဆိုလဲဒါ train ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်စိတ်ရုံမှာဒီလို situational ပုံစံအတိုင်း train ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အချင်းရတယ်လို့အဲ့အလေးကတကယ်လုံတင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့အမှကျွန်တော်တို့သူကလူနာနဲ့ကျောင်းပြီးကစားကလေးတကယ်လူနာနဲ့အပြင်မှာ interaction မရှိဘူးတဲ့ပေါ့နော်အမှလူနာနဲ့ဆက်ဆံနေချင်တဲ့ awkward situation တွေရှိရပေါ့နော်နည်းနည်းမရဲသေးရပါလေအဲ့လို situational training ယူထားတော့သူဒါအများလုံးနေကြသူနှိမ့်ဆက်တူပါပုံစံဖြစ်သွားတော့သူလုံနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဟိုအဲ့ဒါက situational training ပေါ့နော်ဟို update ကတော့ update information တွေရအောင်ကတော့ကျွန်တော်တို့အများဒီလို CPE တွေလိုက်တက်နေပေါ့နော်ပြီးကိုနိုင်ကလည်းဟိုကျွန်တော်တို့စာတွေဖတ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်ဟိုကြောင်ညာဝင်လာတော့မဟုတ်ပါဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တခြားလူတွေလည်းရှိပါတယ်နော်တခြားလူတွေလည်းအလုပ်လုပ်ထားရှိရယ်ဟို social media ဒါမှမဟုတ် Telegram channel မှာကျွန်တော်တို့အဲ့မှာ update practice guideline paper တွေတင်ထားပေးရပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလည်းဝင်ဖတ်လို့ရပါတယ်ပေါ့နော်ပွင့်လင်းတရား app paper တွေကကျွန်တော်တို့ဒီမှာကိုယ့်ကနေကို free download ဆွဲလို့မရဘူးပေါ့နော်တချို့ paper တွေက access ရှိမှတို့ channel ကိုဝယ်ထားတာပေါ့နော်တလားဘယ်လောက်ဆိုဝယ်ထားမှဖတ်လို့ရတာဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေကို down ပြီးတော့တခြားလူတွေရောပေါ့နော်အကုန်လုံးက down ပြီးတော့တင်ထားပေးရတဲ့အတွက်အဲ့မှာ free ဖတ်လို့ရတဲ့အခွင့်အရေးရှိရပေါ့နော်အဲ့လေးလည်းဝင်ဖတ်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ကျေးဇူးပါOkay, Jesuba, Kura Mego Nikolong. Yes, this is the last questions, and then thanks for answering and detailed explanation, both Dada Hadix and Miss Nyesu. So we can go for the further schedule agenda by both of them from the Zydex. Right. Yes, yes. Thank you, Tintin, and for asking those questions. I believe Tintin has covered the questions, and when the speakers have answered some of the questions, they also covered a couple of other questions which were there in the response itself. So we could conclude with about, I think, 3 or 4 questions that we had now. So now we come towards the end of today's session, and I'm privileged to extend the vote of thanks to all the participants. So as I begin to thank, I would like to start by thanking none other than our country head, Mr. Ram Subramanian, for sponsoring this program, for giving us that direction in the country, and making us realize, each one of us, that how important it is to inculcate the right knowledge in each and every person who is involved in delivering care to the patients. So thank you so much, Mr. Ram, for your guidance and sponsoring this program. Of course, I would not be done without thanking our excellent speakers, Manyansu Mong, for having delivered such an interesting talk today, and of course, Dr. Hardik, for an excellent explanation about the key takeaways from today's session and the module that you all have been reading. I believe his talk and Manyansu Mong's talk would help you all to understand all the modules better. And of course, last but not the least, very, very importantly, all the participants who have taken out their time today on the Sunday to come and join the session. I hope this would have been an enriching session for all of you. So thank you so much. Of course, I cannot end without thanking my very team,
each and every member of my team, Tintin, Mama Momia, who is hosting on the back, and Itu, and their very, very active participation in the from the beginning of this program, and further on as we are still going forward with the assessment. I think tomorrow onwards you all would be starting to attempt the assessments. So thank you everyone, thank you Tintin, thank you Itu, and thank you so much Mama, and thanks to all the participants for being here today. We look forward to many more such interactions and help improve the overall healthcare structure in Myanmar and playing our bit from Zydus. And I would also like to thank our organization. We have with us Dr. Neshwe, who is our division head. So thank you, thanks to him and his team also in extending the invitations to the pharmacists and helping them join this program. So thanks to everyone being associated with this initiative. I would request everyone, if you could please switch on your camera briefly so that we shall be able to capture this moment. And as the recording is already in progress, Tintin, I would request to please explain in Myanmar language. If everybody can switch on their camera, that would really be great for us to capture this moment. Okay, yes. Khana le be 1 minuteလောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်လေဟို video camera လေးတွေ on ပေးလို့ရမလားမသိဘူးအမတ်တရဓာတ်ပုံလေးရိုက်ချင်လို့ပါရှင် group photo လေးရိုက်ချင်လို့ပါဟုတ် So people are switching on their cameras. Thank you so much. Thank you so. Okay, I will go next page. So much. We are capturing this moment. Thank you so much. I believe all of you might not be comfortable switching on your cameras, but let's take a count of 3, and by that time, all of you who are really comfortable, please switch on your cameras. 1, 2, 3. Thank you so much. Thank you so much, everyone. Bye-bye and take care. Have a nice day. Thank you so much. Thank you, Dr. Hardik. Thank you, Thank you, everyone. Thank you. Thank you, Manin Sumong. Thank you. Pleasure to share the stage with you. Thank you. Bye. Keep safe.